Êvara bixêr, Xwedê te pîroz bike, seheta te xweş te gihîşt vê vîdeoyê, Xwedê te pîroz bike, Xwedê quwetê bide te. Em horo live in. Em dikane ji xwe re vîdeo pişê de bibe. Eger tu ser Facebook, YouTube vê vîdeoyê dibîne, ekîd vîdeo du saet, sê saet, çar saet in. Dikanê vîdeo pişê de bibe ji xwe re û ji xwe re gel nîqaşanê manê tu fêdê bibîne, tu hîna û hîna bielmê. Erê, fa nika me çişkê bisekinin heta milet kom dibe û paşê dû re me belşin lê hema dikanê vîdeo pişê de bibe û muşareke ke dikanê like jî dînê ser heta xêrî te jî bibînê û erê fêdê bibînê. Okay. Ê, şîwa çiwa, hûn çi dikin, çi nakin? Kam ternîme vêxin, lo tiştekî vêxin, lo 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 vano nameşî. La yecûz. Okay. Ternîmokê vêxin, heta min tên, muşareke dikin, der dikin, lê. Okay. Mhm. Em hesabî din tînin. Yahweh. Eslame to re lise. Nolo. Te kêf kirî. Em nabin em naftilin dînê eraba no maşê ne? Dînê eraba dînê eraba ji me kêm e. Dê. Wê bes muşareke kin ji evelet xwe re. Andre Bartı dînê eraba de be. Dînê ereba ji me nakêm e. Dînê ereba Tekbîska Andre. Tekbîs kin, tekbîs kin, muşareke kin seraf, seraf, seraf ji milet giştikî re. Muşareke kin. Kala meşkê re muşareke kirere me. Em jî muşareke dikin ho. Nê. Dava gela. Ana. Xelas. Hûn bi xêr hatin geştek, hûn geştek bi xêr hatin. Bikepsînin ser şaşê, bikepsînin, bikepsînin bila bilind bibe layvê me. Em ser şûrê Xwedê dan dikin. Em ser Yesû El Mesîh dan dikin. Yesû El Mesîh Xwedê ye. Tekbîs kin û şereke kin bi hev re tekbîs tekbîs pir gerek e. Divê te pir bikepsînî live ew dibe vekin dibe. Mila ez dixwazim şorê Xwedê hîn belo be. Em dixwazin kam ternîmê vêxin me got ternîmê û ternîmê û me vê naxist. Bivîsin, bivîsin. Dê yanî Zeredeşt? No. Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakirin Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir ey Xuda. Ji bo. Seîd û Ecer daxistin we dîtin min sebitandin û sefqe dan. An lê sêr kin. Min tişkê ew kirin, tirim xwe kirin. Tu destpêka tu dawî ye. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xas paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Tekbîs, tekbîs, Tu tekbîs. destpêka tu dawî ye. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xas paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Ji te hez dikim Îsa. Rêya te dimeşim ji dil ve. Jiyana min ji te re ye. Ji te hez dikim ji dil de. Ji te hez dikim Îsa. Rêya te dimeşim ji dil de. Jiyana min ji te re ye. Ji te hez dikim ji dil de. تقریب خلاص. طيب. Auf Fiverr kannst du Qual خلاص. تەکبیس کەن مشارەکە کەن live ê. Ji giyara muşareke kin cemaetê tim dibe me der naxîne me der naxîne ji giyara muşareke kin. Heta ez ew dikim li vir. Yala konya ew ez ê wana ku derxim gest bes bi îhtîram der teşqala şer ne gerekê me ne vê varê dînî erebo ne gerekê me. Okay serî me mişînin serî xwe jî mişînin dînî erebo ne gerekê me. Yesuع el-Mesîh Xwedê ye. Okay me kûk sûretê me çûçik bî em kê çû bikin ono. Tekbîs kin muşareke kin bûkûn giştek nikatê live ê ew ê dane hêlhîla dane. Okay. Live ê hêlhîla dane jê derxin wînin vir. Live ê tim şorê boş. Live ê tim wê beşê re nakiriye û ê din re nakiriye. Hew live na we xilas nakin. Hew live na tim şorê di vir de wî de siyasetê wî li wî xistî wî nizam çi kirî û nizam çîk û çîk. Ew tişta boş e. Ew tişta me xilas nake. Ew tişta ê di serek hene Mezlûm Ebdî ye, fulan e, der e. Hew na ew dikin. Te heta sibe de tu wê live na de tu bi hêlhûlkê. Tu xebera bike, tu xebera bixwe, tu çi bike, tu carta li xwe xwîne kesek li te nanare. Xelas ê di serek hene ew na vê tiştî kar dikin û zatenê qenatê televîzyon jî hene hûn kanin herin ji xwe re gulênin exbara sed digînin wan Rûdaw heye nizam Rûnahî heye wê din Hedes e nizam çî ke qenatê di mezin hene hûn zanin hûn ji min re tir zanin vê tiştina. Hûn kanin ji xwe re herin gul wananin exbara sed digînin wan lê ema live di viderê ser TikTokê ji xwe re kom bîne di live de hêl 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 xil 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 xilekên diya hev tişta tiştekî nîne wîn heta siba deng kin Xwedanî live mes exbara tîne ber dê û tê sahe û yala dê giştik listinin. Wan nameşî û dê pê tim deng kin. Yani tiştî nîne. Ema ez live min ne ser vê tiştî. Live min ser Yesuع el-Mesîh e, ser Xwedê ye. Û tu biftile Xwedê, Xwedayî rast, Xwedayî derbas heyatê te bibe, Xwedayî derbas heyatê te bibe, derbas malê te bibe, te ecer bike, heyatek ecer bi te dê. Mesîh dibe wer ja min bi giranbînê xwe û rehetbînê xwe wezê te vehesînim. Mesîh wa dibe bi te re. Fe kî bi me re kî vê tiştî ji me dixwaze? Xwedê. Xwedê dibe wer ja min û te vehesê. Û ekîd 100% Mesîh jî wa got. Ma vi ji te re hewl dana ku Mesîh jî wa got ku wer ja min bi mişkilêt xwe û qiswetêt xwe û her tiştekî xwe û ez ê te vehesînim. Yani tewekkelî meke û tike xilas bi xêr illa bi Mesîh leno Yesû el Mesîh hew şûrê Xwedê ye ne kesekî din ne ey pêxemberkî din ne her yek wezîfa xwe hebî Adem jê însan beşer hatin Mûsa qanûnê Xwedê gihîşt me Îbrahîm ji Xwedê got ku ji neslî te erdkî ke bereket bê ew jî Mesîh hat xwînê gêndiş ji ber me ve rijî li ser selîbê û ku dê werin bereketê bin wan bi min îman kin xizmet me kin mana hûn bereketê bibin mana bi wan re horikim heyetê we wan û kî ho yên em şûrê ew bikin ki êna ê dûre digînim we ho Yesû el-Mesîh pir ji te hez dike serî xwe hişk meke heta kitabê te Quranê dibê kelîmeta hu elqaha ila Meryem Ino Xwedê şorê xwe kir Meryemê û Meryem jî bi hal bî û Mesîh hîna. Fe tê gul kê ke? Tê gul şorê Xwedê ke. Şorê Xwedê jî Mesîh e. Tê were gul Mesîh ke. Ne tê were gul kitabek nizam kok. Yanî Xwedê bi terîqok din hewl din û Xwedê şeytan e. Ew kitabo ne gerekê me. Kitabê te êkê te biheridîne ser teşqelo. Êkê te bi dijminî giya ke. Hew kitabo ne gerekê te. Wano bî yanî tu ji malê xwe de tu dijmin e. Tu di yanî aîlê te de yan ji aîlê xwe de bigir û here. Yanî berî gî aîlê xwe seke, malê xwe seke seke gî dijmin li xwe tê de heye. Gî teşqele tê danîn. Ji hev hez nakin. Bi sala bi hev re de nekirine. Xêr e lano tiştek nexweş di vê malê de heye, şer di vê malê de heye lano te îşek kiriye, te te bi tiştekî te îman kirî ya te di rêkeke de ye hew rêka şer ji te re tînê heta tu le dînî bêjî. Yanî heta tu le dînî bêjî dîsa şer dikeve malê te, şeytan kêf dike. Şeytan dixwaze tu ji vê kitabê Încîlê dûr keve. Şeytan naxwaze Tu were vê kitabê vekê bixwînê, bielmê. Fe bi Mesîh em fitilên qewmiyetê xwe, me got em ne ereb in, em zanin qewmiyetê dînî îslêm erebî ye û em jî kirmanc in. Fe wano bî namaşê bi hev direkê bê tu kafir e. Lakin fe herekî ne herekî bibe ez kirmanc im fe ew kafir e. Wêlo me serî pira xwe dikin dibe tu kafir e û serî te xwe dikin. Lakin lano qewmiyetê te kurmancî ye ne erebî ye û totî pişê wan tu dibe ez kurmanc im. Hêhê dewa got fe yekê hesabî te bi te din li gorî kitabê xwe. Fe gerek kurmanc ji xew re bibin ji wê xewê hûn ji xew re nebin î hey jê herê. Erê. Fe tekbîs kin muşareke kin leyvê ji hevalê xwe re û ki gêstartak derxînim. Saetin we pir xweş. Wî Încîle dixwaze bixwîne, bielme, î dixwaze Xwedê nas ke, î dixwaze Xwedê derbas heyetê gende be, reqem dide yazike, yo jî li ser xwest reqem dide yazike û em ê kitabê Încîlê belaş bitegînin tu li ku derê rûniştiye, li Ewropayê, li Sûriyeyê, li ku re em ê tûnakî bitegînin. Saeta te xweş. Tayeb dilo min jor mutabaa ke. Kawar Mustafa. Hesra kiriye. Tayeb tune. Kam yekî de darxin. Welîd. Xêr konê ew jî tune. Xêr hatî. Alo. Alo. Gest xwestî û mêrik çûye derek xwe din. Alo. Tune. Yekê derê gest reqam yak bişînê. Am txaniq ma el mara. Nizam. Bi xêr hatî. Bangê tu çi weke ke? Te got çi? Min got tu çi wî? Ez baş im. Tu çi wî? Buyurun, tike me re bi çi dankê? Çi pirs te hene, çi te fehm nekirî, tu çi dixwazî zanibî? Înternetê te zayîf e. Elhamdulillah işte çi we? Hal çi we? Halî min tamam e. Hesê min tê? Şebeke cem çikê zayîf e. طيب مشكلة شبكة معكم بك حتى تصدركم قست مصطفى تخواست تو چی؟ الو Da tu çi we birê ciwan? از رندم تو چوه؟ Wala elhamdulillah tu çi dikî? تشناكم تشدكي؟ Gelekî çûkim. ايه Çi dikî? قال بیرت که مرا چه دن که چه پرسته هنم؟ Ciwan çû Xwedê me Xwedê kî çû Xwedê bûye Îsa? کی جا خود بیایسه Ne? كيف تعرف تخ عيسى انه بيجنده Ê nizo ne tu we dibe. وانا قلت من قلت عيسى مقول يسوع المسيح Yesual Mesih kî çû bûye Xwedê? شو كان كيف كري La لكن la vardı vardı مسيح asgari نا ناو تبو في دنيا تاني كوني كيف كرو La naway naway ciwan tu küfür dike wan dilê me. غير ديني تاتشي La neko dînî min teke çûkê çi ye bes ما ما عجب ما شو عم تيكاب dilê me Yesual Mesih pêxember e wekî Muhammed wekî انا Yunus تشني خوا دج خير تفايدك فينوكم السني ما تمام. بس از ناب وانا اعتراف دكم وناب وانا اعتراف دكم تمام وابا تشتي وانا سر ما قلتي تشتي وانا أري، سر أري. ما قلتي ما تب ما ما زرقي تشتي دوقلي تادا جمع راولد لا تشتي لا اي لا تبي ايمان دك تشتي تينان دك اره اره تجي تشتي عقلي خود تو نوبي تشتي عقلي لا لا تشتي عقلي بدا از واد بم نو نو، نو، خود تشتي بقى خد- ايمان نوك ما ناش نو وام نو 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 دلما تشتي خلق دكي عقلي تاتو هادي بتشتي عقلي لا خود لا لا خلکه تشتك نکر عقلی من کتاب برام میخو کتاب بخینه نو نو تشوش اتارو نوبم اتارو نوبم چی براجياو دغريه واتارو نوبم يعني نكت تجمع تجوي حزنو كي تامو ما اختلفنا سر سري مسر چاويم بس سر گندجی بشوش بیندم که لا شوش تپه چیه طالما ما تپه اعتراف نکن تو ورا شوراشی دیگه تشوش تشوش تخلکه شوش بینه بس شوش بینه دعلم دوغم تن سیرته آره، گنده آره، نباوی نفسک دخوینن ام دوغه تن سیرته گنده نباوی دخوینن ام دبینه چو عردی کرمانج و دبر چو کرمانج گی خود سک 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 تو باید چی را دبه اساسی چو ما کرمانج اساسی ما سری گی خود کرمانجو کن. اره شوری تا دغری خیر شوری تا سر دغره سری بس نه مش هم ورا شورا بکنین وکی چون نوعا ما شیطان نانکی تگره دویه لو نگره دوی شیطان نکنه کسی گره ده دل من. آره. ریتی که بر خلکه دعلی بس منو بس نویره بس نویره مرا ببه خلاص تو چو دیگه بکن تو نویره مرا ببه خیر تو چه دیگه بکه نو تدبه يا قوميش ركض محمد تدبه قوميش محمدي عرب ما به اتارو ندبم قرمیشه ما با قرمیشه ایوه، تدگو چله؟ لو هر تدخوزه او بکه دتروگه دو بکه جیو نه تدگو چه لگوف کیدنی تدگو چه تشوش جون غير شاشة انت هدي نقعد دي صفتلي نقعد دي صفتلي اهو صفتح لو أري- لو أري- نفس الكلمة ما ماشي حظكم على بسكة على سامري بغدا دايكو مستي خالص داخو كم هيك تدارخن ت ت تدبه قومشي بابا قومشي بابا اوكي بيسن دار راس قومشي بابا شوفي انا متناقضة يسوع المسيح خديا طب خيراتي الو الو باسل شبكاتنا شب لش تلكداري لبنان يا لبنان لا حسي ما يداريته قال برس كو برسيتاتشي برس كا حتى حز جنيه من بحس بينا عملو سيركي دام دكم بافرو ايوه مسألة تمام بينا دیده بس مشكلة شبكة ضعيفة لا تا برسي خو برس كا مسألة خو اول دامي دبيسن حسيتها تمامة بس دانك. Ne mesela dengim şebeke tene tirsê min are. ستار يا ربي خلاص مشكلتنا تباز دانك کس دانکرنه تنها دزی سایت لبنانه لورشی أنا دزیک شوراشی دکن یکی در گست رقم یک بشینه چوبی دو ها تاخو که ویدیو خو انترنت تا ضعیف ضعیف کنی ویدیو الو نه تا گسته بخوازه و دیو باور خوست نه مصطفى تدار نوخینو ت ت ت ت مش تعرف شلون دعوة نوبي تشيليو كان حسيتش كان نه نه تدار نوخم كوچ تا قراره خبر تفيرا يو نافيرا و دوغه و تفيرا به و دوغه مرا به قومشي ما وإذا ت نوفيتشيو وإذا ت نافيرا به تشتكي بك أوكي وانوكي جوان طب خيراتي الو دنگیتا تدار نوخم كوچ تا قراره خبر تفيرا يو نافيرا و دوغه و تفيرا به و دوغه داغه که مایکت هم گرد مایکه خو کنو کو وکم دانو اینا آو داغه که الو کو مایکه خو وکم مایکه وک مایکه افتح كابوسه جير مایکه بکاتسینه ایشی اوا بتا ویرای اوا بتا مسلمانة تفايدك مسلم خجلانة كل واحد على دينه تمام جام دين تنانة داركا مسلم خجلانة یکی در گس رقم یک یازکه باران اوكي انجيل دخوازه رقم ده يازكه وجور متابعة عليه مشاركة كان لايف وتكبيس للمليون. خيراتي شيء شهاد. جهاد. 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 شباش شواش شوي باشي. سوا سوا باشي. از قالك باشم بيرن. كيف ما رب چه بشتغله والله از که چه بشتغل؟ ما از بخوا وندامه. کات که چه مرا بیجی کات که چه پیش مکی. از کشترا بیجم ورا وگره خوده. خوده حشتده که خوده بخوازه در باس جیانا ببه. چاوا بی خدای ناس بکن. که چاوا ناس بکه خوندنه تا تو بخونه. خواندن من زوره. چاوا زوره یعنی نکنه بخونه. نه نه زوره یعنی پره. پره خوندنه تا پره. آه. تر کدر رونشتی؟ از لیونانم یونانه. تکانش خارا انجیل بخونه. انجیل بخونه. خارا یواش یواش تکانه بخونه بود یواش یواش رکه خوده راست ناس که. انجیل بله. انجیل پیوا خوده خوده بخواد یدا دشتغله. یسوع بله. المسیح او پیوا خوده خوده و پیوا خویا کن جاوده نابن وک چاوا پیوا مش دوه مدرته. از او وای. پیوا خو هم یکن ام جهاو نابن. ف خوده به مسیح به مرا دشتغله به مرا دا آخفه. اگر تو تخوازه خدای ناس که خدای راست خدای قنج خدای عالی تا بکه جیاناتا دا تیواره انجیل بخوینه. از کارم تمام. برنامج اشتارا بشینم تا داخه بخوینه. آره ویدیو والله. خورا نجام صفحه داد کانش خورا ببیسه پرسه تا چه بون. تواره پرس که از وصاب عالی تا بکن یعنی. از دبیسم ویدیوی تا پر دبیسم و خوشن ویدیوی تا ساعت تا خوش. تاجي خوش. بس من کتابش بکی من النظام از عربي تاني زان بخونم. مشكلة النظام از که برنامج پیدا جاب کنم. لغات و گیاه. از پرسک مهی. اوکی بیره. چما مسلمان داون دینان گشکی؟ یعنی دینا لانه کسی که قبول ناکه. دبی ام و بس نه کسی که تننه. یعنی گوری ما تشتی وان دین و تشتی دین دیجی دین. مفهم کر اسلام نت اسلامه بناو اسلامه. وقدن تشبیه اسلامی گی ناوه. Na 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 ka pir tişt hene te nedîtine bêlê te Quran der nexwendiye hedîs te nexwendine Min sîre nexwendiye bes ez dibîsim bixwîne. ya cara ayatê wan dibîsim. Niha bixwe cem Xwedê dîn tune. Ava tiştê sifta hebite gîne. Mesîhiye ne dîn e. Mesîhiye awa baweriye. Baweriye. Waye. Baweriyê me û Xwedê ve ji hev bû piştî Adem û Hewa, em û Xwedê bi Mesîh, bi xwînê Mesîh li ser selîbê em vegerandin baweriya bi xwe re. Eva ê didiyê. Ê sisiyê dîn wekî hizba ye, wekî grûpek e. Yanî yekê bêje ez rast im, ê din gî şaş in. Çi tu li dîn biye, tê de ya zikir ye. Dibê inne dîn indallah wel îslam. Yanî dibê dîn cem Xwedê feqet îslam e. Yanî ê din jî yekan cehnimê. Yanî Xwedê ev 7 milyar însan çê 8 milyar însan çêkirî ser erdê êke milyarekî bibe û hefta jî yeke şewîkê. Wano nû nemeşî. Fe yanî wano kî û dibê î nebe misliman dibê para bide ya jî were kuştin. Ev li gorî Sûrete Tewbe 29 û em li waqia binerin em dibînin Bi êzîdiya çi kirin, zerdeştiya çi kirin, bi bi her kesî din çi kirin. Û qewmiyetê dînê îslamê jî erebî ye. Û tu em kurd in. Zanim. Û tu bi ereba re bêjî ez kurd im, va te kufriya dike. Û te kufrî jî kirin, hikmê te çi ye? Hikmê te kuştin e, serqotkirin wek dikin. Yanî erê. Yanî li gorî min ji îslamê fehm kir nizam tev hev xûn e. Esasê xwe xûn e. Ser esasê xûnê ew bibê esas biye. Erê, erdê Yahudiya birin timî. Erdê Yahudiya paşê Mesîhiya paşê giştin Kurda giştin. Waye. Te were tiştekî dijî em bê zanin çi dîn heye em bêjin ehlil kitab em bêjin. Hemî ji ewê kevintir in ji îslamê kevintir in. Yani çawa cem wan bû dîn îslam feqet fehm nekir va tişta. Ew hew yani wekî hizbeke yani ez wir û hizbek xwe çêkim ekimim hizbê me tenê qence. Erê Êdî wala. gî şaşine. Fe xelas gî wan ê men wî nehatin ez ê wa bi zûre têk wê. Ne? Tamam saeta te xweş me te dirêjî kir. Bes Muşkele kanî tune ser bes. xas tiştekî ji min re bişînî. Erê tu dixwaze reqemê xwe bişîn dixwaze ez ji te re bişînim muşkile Tamam. tune. Tamam saet xweş. Meşî ya te jî xweş. Daxîna nizam çawa dat kevin. Okey. Tekbîs kan muşaraka kan tekbîs tekbîs bi milyonekî gînin layvê xebera te milyoneke. Xêr hatî. Alenkekê ciwan, êvar baş. Êvar baş. Çawa yî baş î? Wallah saxbî qurban. Kekê ciwan sual sual fenî. Min got kurdiyetê te berî mesîhiyê te ye lê mesîhiyê te berî kurdiyetê te ye. Ji me Mesîh Xwedê ye. Ne te zanî ne qewmî ye ne dîn e. Eger dîn bo min ê bi te re bigota Kurdliqê min paşê Mesîhliqê min amo Mesîh ja min Xwedê ye. Feberî ya Xwedê ye ekîd cem te jî paşê kurmancliqê min tê. Deqoke deqoke no no no. Ez sual kişta pirskem sual wadih bi min de meftelo Ne mela. cevab wadih da te ne sual wadih min da te. Na min wadih da te min te re got Yesû el-Mesîh li cem me Xwedê ye. Fe Xwedê reqem yek e di heyetê her însanekî de. Paşê tiştî ser erdê tê hew jî qewmiyet e. Êwa. Ema tu dînî te çi ye? Ez Yahûdî me. Tu Yahûdî ye. Yahûdliqê te ê ê yekê lê Xwedê. No kurdiyetê min. Kurd nûke şidbîn sisê. Xwedê, Yahûdliqe û qewmiyê. Tu çû aw dike dizabitîne berî giyo çi? Berî giyo kurdiyetê min berî Xwedê û pêxember û û edyon û tev de ye. Ev sualê min ke kê we kurdliqe do te? Ez ji Xwedê ez ji Xwedê do bîm. A Xwedê kaç mesele. Alo şo. Alo şo şo. Erdê ke. Ya li gule gule şo. Hadi a te kurdê wer bî aş mitî. La gola çago me ke me rayno. Erdê ke ez xwezî dê ki xwe. Totî min. La totî min. O internet zayıf bî. La li gule gule. Te got Xwedê eywa ême min got Xwedê û min got kurdliqê min bes ev e saet xweş. Êta êta nawano êta Ê min jî Yahudlaqa paşê fermojlaqa. Na bergiya Kurd im. Bergiya Kurd im. Yani Xwedê wî Kurdlaqa dayiye tu wî dike reqem dide. Yani wî kosê ovê hînoyîş te re tu dibe kosê ovê paşê hewa. Êwa. No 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 no. Erê tu wa dibe te gil farqê muşkilê me tara dane çi ye? Muşkilê me tara Bilê ne muşkilê bes daxo ke bes daxo ke bes daxo ke muşkilê me dane tara çi ye? Te dibe î vê kosê ovê hînoyî ye reqem no wî a wî vê kosê ovê ji min re hînoyî ye reqem dide ye û vê kosa jî vê ovê ve reqem yek e. Heve muşkilê me. Ema xwe dibim no wî kosê ovê ji min re hînoyî reqem yek e û vê kosa jî reqem dide ye. لو مشكلتها ت... والله العظيم تناخوش نخوش تنفسين نخوش جو والله Ya العظيم nas naxweşim bes te nizanê te naqleb tu nakî te doka viyolo. Cixare Xwedê Xwedê Kurdliqa daye ê Xwedê Kurdliqa daye fe xelas xelas berî giya Xwedê Xwedê heyetê her însanekî daye û paşê tiştî ser erdê tê. Xwedê te çêkirî, Xwedê te daye, Xwedê bi te re ye, tu di kurtikê werbî, tu ne bon qewmiyê dikê, tu bon Xwedê dikê. Û ja me jî Xwedê Yesû el-Mesîh e. Şûrê Xwedê Yesû el-Mesîh e. Fe em bon Yesû el-Mesîh dikin. Em bon Xwedê dikin bi novî Yesû el-Mesîh, bi novî şûrê gende. Le'en û bi şûrê Xwedê gitiş çêbî û vê şûrê Xwedê tiştek tune bî. Fe aqilî xwe min re bişoxilîn û serî xwe min re hişk meke, manê te narêje em ser hişk. Û tekbîs kin û muşareke kin û Încîlê dixwaze bixwîne reqem di yozmişke. Kam Elî derxin. Yani kosa ino işte rakam yak. Kosa poş rakam dedi. Ne bilakis. Berati. Hey Xwedê di xokê ten û cûn, hey di jinê ten û hey di çi quzî dêkê ten û. Dakaf, bas. Dakaf, novî xwe Elî ye. Novî xwe Elî ye. Çi keşê dare? Şiî ye. Tekbîs kin muşareke kin. Xeratî. Alo? Şev baş. Şev baş, şev baş. Ciwan tu ji kur e? Tu ji Efrînê tu ji kur e? Ji Efrîn û bes navê te çi ye? Te kirî Seyîdî ve Qaîdî Resûlullah. Tu Misliman e? Ez Kurdê Misilman im, ez ji Qamişlo me. Te Qaîdê Resûlullah Belê. e? Qaidê min Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Ha, Qaîdê te wê keçika şeş salî îxtîsab kiriye. Te ji etbaê wî ye. Ev li ba te ye, te mefhûmê xelet Na fêm ne kir. mefhûmê xelet. Aîşe çend salî bû? Şeş. Ê, Meryem te ji umrê etbaê 12 wî ye. sal bû û Yûsuf umrê wî 90 sal bû Çîk ba çîk wan. çîk te dîsa? Meryem ba we 12 sal bû û Na û na na Yûsuf cem me umrê ne wisa. 94 sala bû. Hoş kitêbê me bi me de Mesîh çend ew Meryem çend Ev salî bû. munazere min dît, Kelî munazere min dît bênata ew yekî Misilman û munazere şî bû Mesîhî şi te ji û min yê re jî ki neridan. kitêbê hîne ji min re li kur emrê wê yazık kirine. Okey ê yekê Hûn gota bêhtir Quranê nas de jî dikin. Xwedê dibe çi? Kelimetehu alqaha ila Meryem. Xwedê peyva xwe tê xiste Meryem. Paşê çi bû Kun Meryem? feyekûn. Bi xwe ê bes na xwe ke xwe dî bik. Kelimetehu alqaha ila Meryem ve ruhu minhu. Ê peyva xwe tê xist Meryem û Meryem bi hal bû. Kî hîno Mesîh Birayê hîno. ciwan. Mesîh Birayê ciwan. hîno Mesîh Dûra hîno Ummul bes na xwe ke. Mu'minîn Ummul Mu'minîn Aişe radiyallahu Na anha Ummul Mu'minîn la fuqare 2000 hedîs çêkir danînin û qala pêxember kir inu kana Ya insanen û Habibi kana Aişe şeş qenc salî bû bê çi baş bû. Muhemmedê we Muhemmedê te wê te Erê dibe mala Cubeyr bin Mut'am Cubeyr bin Resulê te Mut'am û berê çîkê wê te emrê xwestibû. wî 54 bû. Te yekî yani yekî Cubeyr pênc Cubeyr bin Mut'am Cubeyr bin Mut'am berê wê xwestibû bes kafir bû got em nadin te. Na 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 Şeş Ayşe me salî bê bû te ne kete bi kitab Ayşe çêbû û bi emrê ser wê bû hêlkê 9 bû. sal Pêxember sallallahu aleyhi we sellem Ayşe derbas bû Aişe. Ayşe Ev li ser ev hêlkê bû. tedlîs e tedlîs e. Na Elmuhim na ê min mecalê ba me min dest dîn bişteğelim. ê Ev me em çi ye? Kurd dînê me İslam e Dînê me Pêxember ne İslam sallallahu em ne aleyhi we sellem Ereb in em Kurd in em tu Kurd in kitaba xwe bi em Erebî Kurd in. dixwînî tu nizanim bi Kurdî Ez jî Erebî dixwînî. dixwînim lano te te ne te ji ku derê bes min rawil nela. Ez ji Qamişlo em Te asima ji Rojavaya Qamişlo e li Kurdistanê. Sûrê mektebe Kirmancî hebîn. Çawa tu nebû? Kanî Kanî li Efrînê Hizbul Be'es Helebê li hat, ku derê Hizbul med Be'es hat medresê hemû tişt Kurdî xera hebûn kir. em zimanê Kurdî bixwînin. Kon ku derê hebû? Û pêxemberê me sallallahu aleyh Na xake weselem qal bersivê kir bersivê ku pirsê me bide. Di me re tiştekî din. lew Ko semahت mektebek la tanê fedla bide. ala arabiyyin we a'cemî La illa bittaqwa. la ne ereb te kok nikare min re nîqaş ke. Bersivê pirsê min bide. Mektebek tenê li Sûrê me de zimanê erebî ber miletê kurd di elimand. Dê. Berê hebû bes wextê ku 17 Berê sed çi bû? hat giş me neand. Kêm kî Hizbul hat? Be's. Ne Hizbul Hizbul Be's. Be's piştî dînê İslamê hat ku Na na na. qewmiye kurdî qewmiye İslamiye hiye el erebiye İbn û Teymiye ruhet elem Kurd bû. erebî û Şeyx İbn bes ev Teymiye e. Kurd bû bira. Bes dokef em bi hev re nikon nav bikin bidankin. Erê yani yani Aişe emrê xwe 6 salî bû 7 salî bû Muhammed 54 bû çû îxtisab kir û hatî dibe ez ê xwe şadbu'ê vî me. Feyke feyke eyb e. Eyb û yekî pîşê te diştexelî dan kir mecalê pê de bibîse. Te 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 İncîlê bi erebî dixwînî. Ekîd ekê bi erebî bixwînim. Mektebê kirmancî mektebê kirmancî lano li Sûriyê hebîn û ciwan nede çî nadixwin lixetê kirmancî ne. Ha? Eyb e eyb. Eyb e. Dîsa me çî kî derxist. Elî Elûş dakev dakev dakev. Paşê Elî Elûş were. Ji liveê et ew bikim. Stumm schalten. Haştara. Bes. King. Hesabet fake we der naxwînim xwe rahat mekin. Te min ey dêya lê معنوي nan serî wê fiqarana jî bişîne. Kanî ev jî tune. Henî hesabê de aw ez we der naxwînim xwe xwe rahat mekin. Yekê dergis raqam yak yazmış ki. Xêr hatî. Roj baş, roj baş. بس معلوم كش بري خور تصحيحكم تبي عايشة زوجي شاش أو بعض وقتا که بریگا تکیه تکیه بریگا حنيف جعفرين جعفرین دینی تا چیه؟ أنا تنه اوکی و پرسی تا چیه؟ مداخله تا چیه؟ بس كيف معلومة التوضيح كمشتركة كي أه حديث عائشة بخوت بي تزوج الرسول وأنا بنت السادسة وبنا بي كنت بنت التاسعة. أو ندار ذك هافن إسلام صار أه بس در بلا مهان ديني خو بخوينن فعم كن زونني تبين چه بس هوتنا تشبيح ذكن وخبر بخير كاكي من تمسيحي سر چعبي ما. تشورت بقر عبادة ذك كهر عبادة ذك هفو دينك خاصة ملتي ما إجامة إبر بمرض بين أولاد السبايا. نا مشكلة بإسلام را. إيد إسلامتي ده هي. وتشتو نوكو سوري جدو كات حلي وحيد جفي ولا تيرو تزون چیه؟ دولة مدنية. تشيام دبينيش دولة مدنية تاني. دولة مدنية چیه؟ انه توي بوجوري يعني دين خلط ناك تهف معتقدي انسان بس شيام دبين ولا يصير عندي واقع. تزني؟ که شرعی خدای کدا چه شرعی خدای عرب که کدا چه كجن شرحي. شرع شرع. شرائع که کدا شرع. شرع. شرع هاو شرعيك تنفيذ به بس كاس سويت شي نارزي للاسف يعني تشتري سلبا سلبا كرد بر تاثير به. و يعني هنا هنا كان دبين انه مثلا اقليات حقيقيه بد بنفس الوقت يساوي حريتي مصادرات. بالنسبه ما هي حفتي بينج حشي بينج من مية ام سنن جرك حكم سني به شرعي به. او تشتو مفهوم مغلوطه خاطئ لاني بقى بس مواطنك هابه شو اللي علوي به شو اللي درزي به تشد به منو به. حقيقي ده دفي وطني ده هابه. فلذلك شرع واك دولة الأوروبي بكن دول حديثة ومعاصرة. في دولتنا شلون بين شرعين جيل برنامج افنا دين الألماني أجل الألماني. دين فصل كرنج دولتي. وهي معناه دولتي خو ناجح دركت. سارو اسي ناكوك فصل كرن افنا قانونات گندیاج وسایل عشرة. هر قانون قانون ساكا جيج وسایل عشرة بنافده ماكوجن كشتن كوك لفرتنه. تتشبكت هذا كان حبسه مدوكه ددنتا نامو ابد مدوكه ددنتا بس. يعني برتش خانه جيش وسائل عشرة كتاب المقدس برن لأما نكا وقتين نكا دام دبينن ملاتي أوروبي خوش إنجيل أو كنيسة وديور دخل. لأنه بريك تجي پرانه و أكيد دار ألمان ردانك بخير هناكي بيه خير كنيسة بوشنه که بتعرب دوغه حرب هابي تجبي حرب چوي پره هاتن جامعة ماكينة در كنيسة بوش بي. ايكي بتعربها بألماني. آره. Doko tiştî exîr min kê goto bes manê pir ser kes dirêj nakim. Na na meş miletî me ca me çikê jêr mekbût e û li ser zilm û tixyan çikê mezin bûye û hew tişto sergin muresepî jî wê manê mezin dibe spî tiştî jî bi uslûbî pê mezin bûye ser çûçikî xwe yûn î cîlî bedî gînin tê mumerese dike ew tişto jî şoş e ge em dixwazin em bav ro bieyşin se gerek tu çi îbode dikî min berî wê te re gerek îmonî te bi tiştikî Nê li bê em manê wî tiştî ji hev nêzîk bin ji du hev dûr kevin. Nefs şî gerek tu bi mir re wana bê. Tu bi ereb re wana bê. Dîn Tu bi vê mesele dike ûrtê. Dibê inne dîn inda Allah wel îslam û dibê nebe misliman gerek cizye bide ya were kuştin. Fetikê ze ser vê kitaba Quranê bimeşê dikê di nav xwe de bêlê fa mişkile ye. Wî kirmancî wî Taban misliman di wê kitabê girtiyê ke dijminê kirmancî din gişt dikopê. Yahûdî, Mesîhî, Êzîdiyê ke dijminê wan gişt dikopê. Fa ev Ew kitaba nisbê der çikê nade ji kêm nav milet nameşê. Ew nisbê jî ji me Kurdo çikê kêm e. Het yani heye bes ne pir Ogo e. niko de derketin qatîlû hom kir bi xebero. عيسوم بس î وجدتموهم pir î والكل pir de î pir ereb ne î pir ereb ne. وعليهم يا رجال. Noka em di vê qernî de bekekê min kes bo zemanê noka her yekî re bî bîmen tu li Almanyayê her bibî tu vî dînê îbade nake mete tu kofirek te bikujim. Lo ne hone heyat ne hone ya exî. Heyat ne Kitab tu names. tu bi xudê min tu nikêne birhon ke yekî te re bî no 3000 3 milyon 3 milyar milet heye gî vî kitabî îbade. Ê 3 milyar jî îbade nake ê Yani ew sê milyonê şoşî te şoş, birhonî te çi, delîl te çi ye? Çi damanê heye? Eslan ki damanê heye bo se em honê xwe herb we xwe mişkile çi nedibîn jêr. Te zanî? Tamam kekê şevê te xweş bîne û ser çava. Saeta te xweş. Selamet. Bavê Efrîn derxînim. Yekê derê kes reqem yek bişîne. Naxwaze derê reqem sê ez mişke. Bixêr hatî. Bavê Efrîn. Merhaba. Baran. Xêr hatî Baran. Ahlan وسهلا جوان. Lên çoşîte. Ahlan وسهلا. Çi dikê çi weda çi var? Ez tiş nakim wek te difikirim. Elhamdülillah işte çi dirim. Got tiş tamam e. Elhamdülillah. Ha. Buyurun. Ciwan wê govetinî bi te re deng kirî meselê ser meselê ku dibê Kirmanc di gûna Esed de. Kirmanc ne di gûna Esed de, hîna di gûna Cemal Abdülnasir de lo. Li Sînem û li Qamişlê pênc taqrîben nîzîka 500 qaçik şewitandin. Te dibîsê? Ere ere te dibîsim. Ser ev dide. Seke em tim dê em yanê seke heta rê hinu. Seke ser İslametqê ser tişto piştî İslametqê digirin xwe û heta kiço xwe nê vê aqla bi me re. Nawe? Öyle. İşte hava dibe te kafir e. Xêr te Cemê kafir ew e. cem te do nizamana. Xêr te kafir e lano qewmiyetê dînî İslam Erebî ye û te got kurmancim Nokos. fe irtidad dibe ji dînî İslametî ye û tu irtidad jî bî ji dînî İslametî hekmî te serqut kirine. Fe mêrko tiştî şoş nakin li gorî şerîetê xwe bi te dibin te kafir û serî te xwe dikin. Ê. Noko Noko ere ere noko bire ciwan noko em ke bêqil herin xeyo ziro tine. Hiro kovê dînî çi ji min re qadim û dî heta roy hirin. Serqut kirin, ji naxtî sob kin, mirîşka bide zin. Amre min bî o qosor çi ji min re qadim. İşî bû. Seke hiro em tim dibên Ereb dijminê me ne, Tirk dijminê me ne û wextê tê ew ê jî em xwe didin kêlekê. Êlê? Gerek newe bê. Hiro qisîr av ke seke te ez îstixbar kirim, te te ez îhtiram kirim ev te re derketim bi kil edeb bi kil îhtiram ev te re derketim. Hiro ey însan derdikeve gerek xeber tune bê. Lo xilas yanê sîqa qenaetê te tu hiro tu bîye mesîhî. Qenaetê min hiro e êzîdî me tam İslama de derkev rayê xwe bide. Ne yanê vê xeberane çênabin ne yanê ev nemêro liqî ke hiro wela heke xeberê dê xwe ke bi te re bibe ew nemêro liqî ke. Ewa şalî qeç Na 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 kitab wa dibe kitabê Quranê dibe qatilul muşrikîne heysima wecedtumuhum fa wa muşrikîn li ku derê dîtin gendiya bikujin muşrîk jî her yekî îmanê xwe bi dînê îslametê nake fehir wa ciwan di televîzyon de di telefînê de wa dît xebera pê kevinê qatiluhum aleyhum ya rical bi wê bergirnê li orte Heleb pê dibezin lê Seke lo gelin seke ciwan Türkiye devleti nizam seke li Avrupa ala esas bilad el kuffar lo ala esas wa dibîne ne ev kes hal şilo wana bimeşin. Seke jilo samah dike camiye gure. Samah dike mesela kurmanc beraqê xwe radike. Samah dike nizam beraqê xwe radike. Samah dike heta Lebnanî lo Beraqê xwe radike heta tedî Silatî Hesen Nisrallah dîsa rakirin. Giştî radike heta Mislî beraqê xwe radike. Ama yani sanki xêra dewletek fehmkiriye dewletek zanebîn ceme. Hiro seke me hiro dî dîkanek meşrubatê heye meşrubat gî şikandin. Hiro qenaetê min hiro eke meşrubatê vexim tîşî kesî min tine hiro Xwedê heye milo Xwedê min mihasebekê. Ne dike min mihasebekê wela xîrî teke min mihasebekê hiro Xwedê heye hiro îşmê çi heta dibê Rebbil Alemîn ne go Rebbil Ciwan Rebbil Baran Efrîn Rebbil filan û Rebbil filan go Rebbil Alemîn. Evo Rebbê alemê giya ye ne e min û ne e te ê gişta ye. Erê bes dibe em gênde nas kin kî em şorê gênde nas kin. Em şorê heq nas kin em ne dijminê Xwedê ne. Em bên em mulhid in em çî kin e. Gerek em sekin kijan rêka yekê me bi cem Xwedê gîn em bixwînin. Kitabê Încîlê ava heye kî bixwaze em konin pêgînên bi kurmancî dikanê duha bike ban Xwedê ke Xwedê konê rêkê xwe li te mîne. Doxê te rêkê ji dilî xwe de tu ji gênde bixwaze fe erê. Seke Mesîhiyo bi miletî me Efrînê re pir hare kir li Libnanê. Wê tiştî egî zanim, ne te zanî. Musaedet anî, derd anî, dîsa di wan de fitne kirin bilê ciwan. Go go Mesîhî go vanê kirmancê Mesîhî ew dikin go manê gibiftin li ser diyanetê İslam ew ê Mesîhiya. Şababa go na go em didin go manê vê kurdeliqiyê ne em didin manê Mesîh hîn biftin li Mesîh go eva eva rayê we şexsî ye. Erê bi xwe nawano kê ne manê pere ne manê tiştek yanê Mesîhî zêdetirî du milyoran e. Du milyor nîv sisê ne yanê fayekê manê çi yanê mihtacî min û te ne û dewletê Mesîhî hey hey elim cem gêndiyo tî fe êkê me çi bikin qa ku ew naslan qa bi meselê gî negirtine yanê qa îşî dewletê û kinîsê bi hev ve kûk tune Yonêke çû kinîseke vê pere nahîne û 5 milyon kurmanceke berîkê giya te ji pere bike keşkirîne tune. Milo berî giya miletî xwe qenaet kirin bidê were kinîseyê paşê. Çi difikirê aslan wana jî tune. Mesîh got kitab bi me re dibe dibe te xelas te belaş bir tike xelasê belaş bi xêrî Xwedê jî lano Mesîh hew muxelis e wî heqê gunehê me dan wî em xilas kirin ser selîbê fe dibe Baloş vê tişto giştik min xwînê xwe baloş ji ber wa vo do. Bes mane wîn cehnimê nebînin. Ne? Ne ticaretê, jema şorê Xwedê ne ticaretê ye. Yekê ticaretiyê bi şorê Xwedê bike, ava yekê were muhesebekirin cem Xwedê. Ne wekî cem Îslama ye, were bibê eşhedû enne la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammed Resulullah virik xwe bike bê min Muhammed dîtî û neşahîdim ser Resulullah û û dibî Misliman û yala rabtok pere bibe. Ne wana ye cem e. Em dibin em bon Xwedê ke wer kitabê bixwîne her bi xwe îxtîbar ke bi xwe behs ke. Em vê şorê dikin em nabin were bi pero. Ne? Birê ciwan ga ez ê piştî vê sera xuyan kem belgê min sera ewil da te tiştekî din ji min fehm kir. Sakin noko sake din aqla herb di Libnanê do bî lê nebî. Herb din aqla a erê. Şebeke zayıf e. Ez dibîsim. Bî. Vê herbê Lebnanê tu konê ji bila xiyekê kê sikinon. Mesîhiya sikinon bi İsraîl re û pişt da erekê û. Mesîhiya destî xwe kirê. Ewa. Heta nixwe Şerq el Furat dîsa Mesîhî Efrînê me tê xin eskinandin. Yani Amerika jê derkeve û Şerq el Furat ke bi Efrîn bê û xalos mesela. Yani dîsa di wir de jî hewn e. Yani Hero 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 qenaetek me heye. Hero gerek خلاص ve afkaranê mesela Müslümanlıkê gerek em serê xwe çekin hero çi diyanet qewetli hebe em xwe bi kelekê din gerek me pêş xin. Hero em mesela em den dikin mesela Vê îslametqê îslametqê tino nodê me. Yê bi xwe bi xwe du toyê fena ji hev de hez nakin yekê ji me hez kin. Ew dibe te na Misliman e, Şîî dibe te na Misliman e û Sinî wî din re dibe te na Misliman e. Yê bi xwe bi xwe bi giştî ev ketine. Kanî Xwedê were dûr tê van keve. Te bi kitabê we Quranê hedîse dibe bizne ji kitabê çi xwe pelik xwarine. Te bi ev çi til Xwedê nikane ji ber kitabê xwe ve dîfa ke bizne îda bike. Fe Xwedayî nikane bizne îda bike. Fe ne gerekê me ye, em nikarin pê dewletê jî çêkin. Fe Xwedaya gerek me ye erd û ezman çêkiribe wî vê dinyayê îdare dike. Fekî de em wî nas nakin û em ê werin nas kin doxê em Încîlê bixwînin. Ciwan tiştin din heye ev te re wel dim yimkin te te bîstî nebîstî nizam. Me pir girt bername ji noyî gulên. Me pir girt bername ji noyî heta ne'lê li hev ditînin. Ê çi dibê ne'le ê ne'netila al Elî ê ne'netila al Omer ê ne'netila al Aîşe ê ne'netila al Zeynep ê ne'netila û gê ne'lê li hev ditînin o. Hew dibe Eyşe nizam çi ye îdin dibe Wa vê Eyşe vê mewsûq min ye bilmê me bi qulexê xwe Erê. Dê lo noko ciwan seke hêro ekê xwe bi kêlekê yekî de milo hezkirin cem ev dê hêro wextê ekê bi kêlekê yekî kevim kireh cem ginde hebê kê çi hezkirinê bi ber min berminê. Arjo Mesîh dibe îşeq bin li serê dûr xwe. Ne Wê were. îşeqî yekê ji kur were. Em doxê heyetê xwe teslîmê kin were di heyetê me keve heta em bi îşeq bin serê dûr xwe na bim heva meriyê min e îdin na îdin şalê bimre. Hew çi ye? Ano nameşe ko Mesîhî wa dikin Mesîhî qa wana heta wane bi du kitabê Încîlê nameşin lano ser vê tebîetê mezin bînin ji vê tebîetê hatine dibînin yekî Misliman Yahûdî li pîşeyeke tiştek bi sêre hatiye hema dem vê re xwari dikin. Nabe eva ne ji dînî me. Wê tişta tune ji em gundê. Heta yenê bi kitabê Gulê xwe nekê nameşe. Birê ciwan ko tiştekî din ye o sak li Ewropa lo satikê hewşê bibînê gerek tu semsarê bidê. Eva ala esas bila dil kufar e. Kufar pere nabin Misliman Misliman pere dibin. Şebeke zayıf e. Te dibîsim ez te dibîsim te got Misliman Tayyip bire baran müşkile tene. Em ê Nivîse, dîsa dankin, yanî em çikê ê dîsa şebeke ew. dankin, Min got xêrî sakin te li jî Ewropa gest xwestine, em ê dîsa dankin müşkile tene. Saeta te pir xweş û em ê dîsa carek din dankin. Tayyip müşkile tene. Yesu'el Mesih Xwedê ye. Yesu'el Mesih Xwedê ye. Eywa. Yesu'el Mesih tane dibêje ev de hez kin. Kita ka kitabek tane ji min re hîne dibêje ev de hez kin. Ka kitabek tane hîne dibe îzavê dijminê te ye dua bike mane Xwedê aqil di sêrgê. Kitabek tane wanokî ji min re hîne yek tane o ne didiya erê oyatek tane xeya. Oyatek tane ez dixwazim min û milet tehrîk dike ser vê tiştî tune. Feqet li cem me di Încîlê de feqet di vir de hezkirin heye. Feqet hev kitaba îşiq e. Gerek giştik vê kitabê bixwînin lano hev kitaba dêle heyetê te îşiq bide. Ne qitran be, îşiq bibe. Tu dixwaze heyetê te îşiq bibe, tu dixwaze Xwedê nas ke, tu dixwaze Xwedê heyetê te ecer bike, derbas heyetê te bibe, tu were Încîlê bixwînê. Ava bîraqê te li ser e, bi lûxetê kirmancî ye. Ez jî kirmancî nizanim. Mekteb li Sûriyê tune bîn te rê kirmancî bixwînê û der. Em nizanin lê hema piştî em hatin Mesîh me xwe nas kir. Êno qewmiyetê me kirmancî ye. Lano ber em îslam bîn me digot qewmiyetê me çi ye? Erebî ye. فروح اتعلم عربي ولك تقول يلا عربي بعلم لأنه قومية عربية وذات رسالة من مشمش فجراك بعلم اللغة عربي وانوكي ايه فپشتی em hatin me Mesîh nas kir derbas heyetê me bî çavê me vebîn. Me nas kir em kî ne, em çi ne û em kanin heta bi kurmancî li me kin. Ne bes bi erebî wekî bexbexa û dengkirinê nesx û lesx kin ev çi ye. Sibê saet 4 nîva tike rabe nesx û lesx ke dengkirinê ji Xwedê re. Lano ew e komputer e û tike bes nesx û lesx ke jê re. Manê bişoxile, manê ew bibe. No ev çi ye ev gî xurafetin û virine fe. Em ê xwe li me dikin ji miletî me kirmanc re û Xwedê çavê vê miletî jî veke. Heta biftilin peyva Xwedê, heta biftilin şûrê Xwedê. Şûrê Xwedê jî ja me kêf û şahî û hezkirin e. Hûn dibînin ez bi kêf im û honokî lano ser Mesîh dan dikim. Doxe ser Îslêm dan dikim wekî tim bi te re bêm kare cehenimê. Terek es-selat kafir. Î mêkirinê berdê kofirê kare cehenimê. Î rojiyê negirê dîsa kofirê kare cehenimê. Ê bi lingî çapê têkevê kabînê ê karê cehenimê. Ê bi destî çapê nizam çi bike ê karê cehenimê. Ê bi lingî nizam çi bike ê karê cehenimê. Tim cehenim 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 cora kok min nebistî gotî Xwedê hezkirin e. Kok cora min nebistî û gotî Xwedê ho û Xwedê ji te ho qos û mezin hez dike. Kok me ve çito cora nebistî. Yani Xwedê em dane bes me cehenimekê. Û tikê rejolerî bê. Te hono kir dikare cehenimê. Te hono kir cehenim. Hono kir cehenim. Bes cehenim cehenim cehenim. Ê hev çi ye? Hev Xwedê we negerekê me. Wekî gofkî dinî min gotî hedîse dibe ino biznê hotî ji kitabê xwariye. Biznê hotî ji kitabê Quranê xwendî. Fe wê Xwedayî wî nikane ji biznê hîdo bike wî nikane ji ber kitabê xwe ve dîfa ke wî nikane biznê hîdo bike fe wê Xwedê we negerekê me. Xwedaya gerekê me ku nibe biznê îda bike, ku nibe dewletê ji me re çêke, wî vê dinyê gî îdare dike hew gerekê me. Na wî nikane biznê îda bike. Wê Xwedayî nikane biznê îda bike fe xelas ew Xwedaya ne gerekê me. Ez nizanim belkî Rîsalê gî ji we we fehm kir fe Yesû el-Mesîh Xwedaya wî dixwaze Încîlê bixwîne reqem dide yazmişke telîqa da xwaz ku derê dixwaze kitabê Încîlê belaş ê bitegînê te li ku derê nuştê wê yekê derê gest reqem yek bişîne û tekbîs kin muşereke kin layvê eke we giyo derxînin bes ecele mekin hîne 40 deqe heye jê ê ewro yani hîn yek di du em ê deng kin. Merhaba Xêr hatî. Ferhat. Ferhatim tu çûwa çi dikê çinokê? Spas te hela kirim spas te. Ciwan kê bes munaqeşa ke mobînî min û te de keke. Berîga dînî te çi ye? Xelfiyê te çi ye? Noko tê bi xwe zanibe. Noko ti ke min qenaet ke ekê mesîhî bim ekê te qenaet kim ti ke misilman bê. Tiş bi vê ew de. Na na em kesî qenaet nakim bi mesîhî bê. Ez natim bi manê wê tiştî. Hero hero ez ê hatime te re ser xwe denkim. Berîgê gilê. Hero em misilman me ne ye. Cem min kuştine ye cem te ye cem te tine ye. Cem min diz û ixtîsab û sebiyet û gi tişt heye cem te ye. Cem te Ekîd tine. cem te heye. Cem cem te ye. Li fêfînê kirmancî ê bergê hotî xeber gotî bi ciwan re bergê te xeber bi nomîsê xwe re gotî tu însanekî şerefsiz î tu derke munaqeşe wê derketî xeber gotî. Okay. Qazim dibê çi? Xwe bikir we tişt nebî yekî din derxe. Ma tala me te suretî şeytên kirî profil. Fekî tikê tişt nê şeytanî ewil dê. Fegerek min silahfkînê de te daxistibo. Qe min te dernexisto. Ê. Yani xelas profilê te re bêlê te kî û çi ye. Okey Kurdî internetê te zayıf e tu nikanî derkevê. Ka Kurdistan derxe îdin daxe. Okey. Çi? Tu bi xêr hatî. Xêrindar bî. Tu Çawa başî? Mesîhî? Tu Mesîhî? Erê û tu çi ye? Ez bisilman kurê bisilmanî me. Ê Bes em Mesîhîya digîn. Em bes Mesîhîya digîn ha. Heyel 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 heyel. Xuşka te heye bigîn. Da Wekî bêjin miletê Allahu Ekber Iraqê û xuşka te dibêje. bigîn. Tek mit xuşka te nav. Ew çi ew çi ew çi em silavê didin hev. Qehpe. Tu ne li camî alo. Ez Bir ne deyka camî. çet Mesîhîya bigîn. Kurdistan. Bes daxakê bes daxakê xwe hêdî bike. Bes Tu bo çi daxakê. kufriya dikey? Ez ne kufriya dikim ev te terhîb dikim. Ça min terhîb dikey? Ev te re dibim bijî ji te re û der te tî xeber ma re dike. Em ne li camiyê ne te vê şûrna dike. Bo Vê çi tu peyvna tu dike. bo çi tu bo deqekê tu bo çi Ez kufriya daxakê dikey? xwe hêdî bike le pirsê te çi ye? Te got em Misliman im û kurê Misliman min got hêd. Min got baş e. Xwedê banê em ne şêr qesa bêjine te banê te ewel me Ev çi kiran dil qesa Xwedê dêrê te vê peyvna bike. Ha? Ev ne Xwedê, ev şeytan wî dêre te vê peyvinê ne baş bike. Ya. Ne wisa ye. Dê baş e. Po madem te we got haşay te. Na te vê peyvina pîs te kirin, ew şeytan di însan de kar dike ji bo wê peyvinê ne baş bike. Ê behsê Êzîdê te kujin tu bira behsê şeytanî bikî. Çi te ê ekîd dike ji ber ve dîfakê. Ê ekîd ji ber ve dîfakê lano wî serdilkê wî serdilkê hevin. Okey bîrine li pirsê te çi ye? Ê tu bû çi ma tu bû çi behsê bisilmana dikî? Ma bisilmana Bisilmana te ji kine te ji Iraqê ne? Belê wela ez Iraqê me ne ne Iraqê me ez Kurdistanî me. Oo, Kurd te im, Kurd. tamam. Te çawa bisilmane û te bîraqê Kurda kiriye yanî qewmiyetê ku İslamê Erebî ye û Na te ew û te ew bîraqê bes Kurdî kiriye deqekê. fek ev kifir e. Te kafir Bes e dibe em serê te qut kin. Bes deqekê tu çawa tê digeyî yanî İslam bes bû Kurda Ereb hatiye. Pirsê min ji te re qewmiyetê İslamê çi ye? Qewlê qewmê İslametiyê ser serê min e. Çi ye çi ye? Erebî ye, Paqij e. Tirkî ye, çi ye? İslametekiya paqij e. Na na İslametekiya paqij. La are are ez on paqij e. Ez ji te pirs dikim qewmiyetê dînê İslamê çi ye? Dînê me qewmiyeta bisilmanî ne wey. La çi nîne te ne dibe leqed enzelna el-Qur'ane erebîyen le'alleke te'qel. Ê fexelas wano bî û wano yanî erebî ye. Ne bi kurdî û ne tiştekî din e. Dibê tu bi ereb be, tu bi erebî bixwîne, erebî li mêj ke, erebî Xwedê îngilîzî rastî bike û xelas. dilê te nemî dilê te nemî tê bê aqilî ha. Na bê aqil me xwe ez Belê aqil wala me ez bije xwe boç ehl kitab bes me bo ez bisil Încîlê deqekê me bes deqekê xwe bes dibê bo tu ereba Quranê nevrê bixwînî. kiriye babê min bisilmanetî bes bo ereba nevrê kiriye. Na Bo na erebê te qewmayê okey birê kirî. okey okey. Kitabê te Mana Quranê heye? ha? Kitabê te Quranê heye? Quran? Quran Quran. Kitabê te Quranê heye? Aha. Tamam Suret Yusuf tu bixwîn. Ez naxînim bo te. Çiko tu Nere tu tu feyde ke. ez bêjî. Ez Feyde bo te ke. nabêjim. Ez bo te nabêjim. Gune ez bo te bêjim. Tu feyde ke. Fedî dike, Ha. fedî dike. Ew ne elemê Kurdaya û Allahu Ekber ser. Ev ne Allahu Ekber, ev ne Erebo ye. Ê te ya Erebo ye. Na Kurdin û Na sahi Allahu ev ne Erebo ye, ev ê Kurda ye. Tê xwe An tu dibêje ez pisilman im. Pisilman jî qewmiyetê ê dînê İslamê Erebî ye. Di qewmiyetê dînê Êzîdiya çi ye? Kurdî ye. Ê na fete dibêje ez na Ereb na im, tu ne Êzdiya Kurd ne e. Kurdî ye. Ê Na çi na ye? yê Êzdiya jî Şêxê dî niza çi tişt Ereb e. Ya Kurdî Eslê xwe. diştexelin, Kurdî diştexelin, ser ziman diştexelin. Ê dînê Ê Ereban, kitabê Ereba bi Erebî daketî, Xwedayê wan Erebî, te bi Erebî li mêj dikî. Tu karî bi Ez Kurdî li mêj kî. ez Xwedayê xwe dame ser serê xwe Ereb bît, Kurd bît, ecnebî bît ez dame ser serê xwe. Tu karî bi Kurdî li mêj kî. Ha? Tu karî bi Kurdî li mêj kî. Na la bi Erebî nivêjê dikem. Na xêr ne bi Kurdî, ker e, fehm nake. Deqekê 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 dike tu çendê vê aqilî ma bes bi Ereb hatiye. Hîn tamam Kurdî li mêj ke. Pênc Ez rekat Kurdî li mêj ke. Çima ne ez bi te Kurdî? nabêjim. Ez bi te nabêjim çiko tu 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 yê avê İslamê. Ez ji te pirs dikim tu dare tu çê tiştekî din. Çima tu bi Kurdî li mêj nake wê pênc rekano? Dê. Na dê bi Erebî ka Xwedayê min çi gotiye dê bi wê kem. Gu bi Erebî lano bi Erebî fehm Ê dike. Erebî Ereb Ereb. Dê bi Xelas Ereb Erebe dikê ne. Kurdî fehm nake lano ker kurê kere. Kî ker kurê kere? خلاص بس معاير پر راكر شيطان پر جج بر بخيراتي اوكي او جي تناي اوف اوف سری ما رو پر دیشه کرمانج کواره ببه بعد اسلامه طيب سری تاخذ كان دبيتا كوفر لانه تتبع كرمانجم ليه سری تاخذ كان لانه تتبع كرمانجم ارتداد دبج قوميته ديني اسلاماتيه ارتداد دبج قومية العربية فسري خو حشك معكن فخداي وي كرمانجي فعم ناكه فشيطانه فشيطان طن طن طنه وقصير عفكن يعني شورك وانا فلتي ل تشنابه ام جبار قوميته خوفا داندكن دار اه اره يعني خدای وی وی لغتی تفهم ناکه فاو نگرک نگرک او کوک شیطان و به او لغت کرمانجی فهم ناکه اصلا شیطان چی فهم نکه کرمانجی و انا بیا او تشتی کی دنه مری کی دنه. Merîkî din awa yani tiştekî merîk insaneke ne Xwedê ye. Şeytan jî kirmancî fehm dike û Xwedê jî kirmancî fehm dike. Fetikê hir û bi dike bi erebî li mêkê û dike bê no fehm nake feva insaneke. İnsaneke insan lano mehdûd e nikane lugata giştekî zimanekî denkê. Erê. Fa erê. Tayib. Yê İncîle dixwaze bixwîne reqam dide ya zeke talîqa da ya jî serxwast bişîne û em ê denkin kitab em kanin bi her yekî gînin erê em kanin her yekî gînin internetê te zeîf e vî raman te nikom derxînim tayib ka vî derxînim aha wî reqam dide ya derke bi xêr hatî. Spas çawa birayê min ezîz baş î? Baş im te çawa yî? Bîrin. Wallah çav çavê te maç dikim tu çawa yî îşallah? Ez baş im te çawa yî? Wallah elhamdülillah bes tu sabî serkeftina te dixwazim berî her tiştekî. Zor spas. Tu dewam be ser vê çenda xwe dê hemî gava necahete ênî çi ku hindek kurdê me yê hey nezanin te zanî ne birê ezîz hindek kurdê me yê hey nezanin ketîne pî wî dînî ve Ne me ne me namîs ma, ne me dewlet ma, ne me şeref ma, ewî dînî heta vê gavê yê serê me jê vedikin, yê me dikujin, yê 24 saeta û hêşta em yê îhtirafê pî dînî dikin, mixabin, mixabin, mixabin. Mixabin. Te zanî. Wê xwedayî wê xwedayî erebî fehm nake ew kî ye? Erebî ez yek car fehm nakim. Na na wê xwedayî erebî na wê xwedayî wê kurdî fehm nake kî ye? Ew bes Mihemed pê me pêxemberê wan e kurdî fehm nakete. Hmm. Ya ne wisa ye? Erê erê muşkilet re bes min dixwast ez bersivê te bibîsim. Te dibêje Muhammed e. Tamam okey. Ez dibêm Mihemed tenê kurdî nizanîtin heke xwedayê me kurdî dizanîtin te zaniyan heke xwedayê me zimanê me zanît û ewî em ê dayne ser vê dinyayê belê bes ew pêxemberê ew dîfra çin zimanê me nizanît û eve eve ew hatî heta vê gavê serê me jê vedikin û yê şeref û keramêt me diben heta niho ez û we dibêjim. Êda Xwedê çavê vê Dengê min Kurdinê me têt? veke. Xwedê çavê vê Kurdinê me veke. Lano gelek zor e. Yani tên ji ber Ereba ve dîfa dikin li Şehbayê li Sûrê ke şûr dikin stê wan dibêje tu kafir e û ser û serê wan xwe dikin. Yani dîsa nêtên ji min îstîwab nakin û wîn dibêjin em Kurd in. Wêlû me serê we qu dikin. Lan wîn irtîdat dibin ji ji qewmiyetê dînê îslametiyê. Lan tu dibêje ez Kurd im. Dibêje ez Ereb im û û dide û xelas ez Ereb im, Misliman im, destê xwe bi te nakin. De ama te Ez got ez Kurd tiştek im, ez xelas. dikarim ser wê axaftina te tiştekî bêjim. Ez Okey dikarim bêje. axaftinekî ser wî tiştekî te bêjim. Seka birayê xwe her kesekê kurdayetî li demara xîna kurdayetî di leşê wî de hebît nav leşê wî de ew çi cara ew çi cara çi cara ewilî dê îhtirafê ewilî îhtiraf dîn û îmanê wî axa wî ye û nîştîmanê wî ye û ala wî ya rengîn a li pişte ye berî her tiştekî. Heke ser her dînekî bît bes ewilî dê bêjîtin dîn û îmanêt min Kurd û Kurdistan e û alayê min e. Berî her tiştekî eke Kurd bîtin bes evê di wextê xwe de wextê eshabiya wana de ev erebê dikirîne nav me de evê niket zimanê Kurdî diaxivin em Kurd în û belê û berevaneta Îslamê dikin ew hemî eslê xwe eslê xwe ereb in. Te zanî birê ezîz, eslê xwe ereb in kirî nav qewmiyeta Mezobotanya de heta nuh bi serê me înan û heta vê gavê jî yê kiç û daykêt me difiroşin meydana de yê kiç û yê tên Allahu Ekber tekbîra ser serê me dikin a no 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 a no li rojava min rojava min yê tekbîrê dikin min îro vîdeoyek dît bes kurê gotê ez kurd im tekbîr Allahu Ekber şeş heft remiyê remiyê xedarê lê xistin şeş heft remî ê baş e Ê berê ew jî bisirman e, ema ne çi car nabîte bisirman e çavê wan de çiko kurd e keennehu kurd qewmê ecna ye li çavê wan e de. Evca vê kurdê me bizanin ne kurdek bihêtin temam îslam bo te ser serê min ser çavêt min babo bo te ez çi ez çi bêrêzî ser dînê te nakim bes wextê dînê te hat bêrêzî ser min kir û axa min kir û alayê min kir êvet ez jî lê beravaniya nefsa xwe ke bes e ma heta kengî bes e. Ez zanî kekê min ezîz ca tiştê wisa nê tu bêjî dê bên eve bil'et e eve kafir e bila her çi bêjin her çi bêjin her wext dest tu. Ev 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 serê hezaran sala serê hezaran sala dayik û xwişkêt me bine carî li meydana difiroşin serê hezaran sala em mirada dilê me ew e li cihekî li menteqê ereba bên em kurdîn hezaran sala heta vê gavê tu bêt hîn bê dewlet in ew eyb e bo kurdekî kurdekî bihêt berevaniya berevaniya wan ev ê ev ê 24 saeta ma Îran û Tirk û Ereb ne ne bi sirman in a ma ne bi sirman in ê ma Elmanya û Emerîka zilmê li me diket ê ne bi gora şehîda her ew im zilmê li me dikin. Her ew tên tekbîr û Allahu Ekber serê me jê vedikin. Ma her ne ew in. Ma Saddam Husênî enfala enfala Helepçe ew hindek kêmyayî berda xelkê Helepçe ma neçû neçû Filistînê ewdeka resmî bû kir û keennehu gotê pêşwaziyeka resmî bû Saddam Husênî kir. Ma heke Kurdê me yê bi şeref û namîs bîtin bez ê pişekê têgehîtin. Bes ka bira mixabin mixabin tênagihin. Tênagihin. Temam tu nivêja xwe bike û nabêna te û Xwedê de ye temam. Ema bes piçekê çavê xwe veke ewilî Kurdistana xwe ava ke ewilî bêje dîn û îman Kurdistan û piştî herêk ser dînê xwe em rêza bo te heye her dînê tu jê bigirî. Her dînê tu jê bigirî ez dê rêzê li te girim bes heke ew dîne har 24 saeta te'darî li min kir qusîrê bila efû ketin bila qusîrê efû ketin ma heta kengî? Ma heta kengî? Heta 2003 ez bi sirmanekê kamil bûm. Heta 2003 ez li Mîsêl bûm, ez li Muesker Xizlan bûm. Melayekî ser xutbê got her kesekê kurdekî bikujît bedelî şeş yehûdiya ye. Yaw ev e melayet wanê ne, ev e melayet wan ne, şêxet wan ne ser xutbê wisa wezît de. Te zanî birê min ez bije çawa bariya min dê pana hêtin. Ka bes bije birê xwe dê çawa bariya min pê hêt. Weya ne hevalê ja. Erê erê. Gelek zor e. Çetin e. Taxifneke bî bije ez bersiva biraya xwe bide. No na ez ê gul te dinim peyvê te rast in lê ema gelek zor e ji pir kesan re yanî fêr bibin ji peyvê Na na Tu tu dewam be ser ew riya xwe dê teb'an bêrêziyê jî li gel te ken dê hemî tişta bêjin bes tu dewam be belkî deh nezanêt deh nezan yan sed nezanêt gencêt me vê vê gavê xurtêt me radibine ve bizanin dijminê wan kî ye û birayê wan kî ye bila baş bizanin baş bizanin baş bizanin yaw ez ê bes tiştekî bi tinê bêjim ew enfala vê gavê birayêt min ê di rojava ketî Manê enfal e, ew jî enfal e birayê min. Ew jî enfal e yaw. Ew jî enfal e ve paserê 15 sala yê zilmê lê dikin yaw. Daeş çû ev e hizbeka dî hat her ew e. La ilahe illa Muhammed Resulullah elemê wê dîsa yê bilind kirî û dîsa yê tên Kurdê min dikujin dest xwe dirê dikin şeş ser şerefê namîsê. Yaw dê baş e ba xudanê silîbê bihên da em bêjin babo ev e ne wel me dikin. Babo bila Xudanê te evê me yêt Yehûdî bên dê bêjin babo eve ne zilmê me dikin. Ê bes birayê min çavê xwe veken. Evê tên zilmê li me dikin hîn ê dibînin ser pişta wan e û ser ewdiya wan e nav dilê wan de çawa çîtin. Yê hedîsekê bo te dertêxin sedê sed wê hedîsê serê te jê vedikin û tu rast û şiwe biheştê. Êdî çawa ban barî van însana hêtin? Ha? Ka bes bije dê çawan barî pê hêtin? Xew kirine, xew kirine, razane. Çavê wan yê ê çi girtiye. Ê çi Yani çavê çi dilê wan de girtiye nabînin pişê xwe. Ha ez Dûr e. rêzê berî her tiştekî ez rêzê li her diyanetekê digirim ew ê ser serê min ew her kesek ku nabêna wî Xwedê ye. Bes ke bo miletê Kurd ez ê bêjim bes min şoleş miletê xwe yê Kurd heye ez hez dikim çavêd xwe veken çavêd xwe veken çavêd xwe veken êdî bes e ma heta kengî ya? Temam babo Tu bi sirmanî ser serê min, tu nivêja xwe bike nabêna te û Xwedê ye. Bes wextê wextê ku bo di mesela nîştîman û îman û alayê te û axa te û şerefa te vê berî tu berî wî tu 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 wê jê bigirî paşî tu dînê xwe jê bigirî yaw. Erê, erê, rast in. Em hatine Lê baş e kek ez serkeftinê ez ke serkeftinê bo te dixwazim qusîrê af ke hende ja mirov tehemelê naket mirov dikevite layfa da. Te zanî birayê ezîz. Muşkile tine zor spas Xwedê te pîroz bike. Dê ser serê min ser çavêt min ser çavêt min. Ser çava. Tayeb. Hmm. İnsan muhterem. Akîd însanî ji ji dînî îslametê dûr ketî akîd yekê şoret xweş bike ne weke govkî dînî çû ket layvê xebera bi me ke heta me çîşkê me ji re hewl da me got vir ne camê ye der heta pê hesiyên û çi dike bi me re erê bes erê wanokî tişt nabe em hatine. Mizgîniye Mesîh nav miletî me Kurmanc bela kin em hatine ji we re hewal dan Xwedê çiqasa ji we hez dike Xwedê ji we re çi kiriye. Dixwazin mektûbe Xwedê bi we gînin û wî heqê gunehê we dan wî wîn xilas kirin werin biftilin Xwedê wî neftilin Xwedê wîn wîn bimirin pirî şî we çatinim yanî û îl viderê dibîsê yanî mektûbe Xwedê dibîsê çi ye û Mesîh û Xwedê bi Mesîh hat bi me re ştexelî hat bi me re kar kir bi me re axifî ji me re mucîze çêkirin ji bo em baweriya xwe bi peyvê wî bikin û Mesîh tiştek nedixwast Mesîh hat got ez nehatime xizmet wek ne ez dihatime wîn xizmet mekim bel ez dixwazim xizmetî we bikim yanî binêrin Xwedê bi wê ezametê xwe bi wê mezinbînê xwe hatî ser erdê ji bo te ji bo te nere cehnimê ji bo te cehnimê nebînê lê ema te te dilê xwe hişk kirî te serê xwe hişk kirî tu dixwazî here cem ser hişk û tu nizanî tu kê here cem ser hişk te hatî bi dû xwedayekî ketî ne te dibîsê ne te diye kesek xwedê nabînin ne mucîzat di ciyana te de çêdike ne serkeftineke ji te re di ciyana te de çêdike tu tu tiştekî tu jê nabînî ji xêrî qetlê û serqutkirinê û îxtîsabê û nizam çîk û çîk yanî ji xêrî wê tiştina tu tiştekî jê nabînî fewere Xwedaya hezkirinê were baweriyê xwe bi Xwedaya Îsraîlê bike. Ew jî navê wî Yehowa ye. Xwedê bi Mûsa re got ku her milet re bêje navê min Yehowa ye. Û niha em dibînin em li waqia binêrin û Îsraîl pîşê de tê, pîşê de tê derbasî Sûriyê dibe, Sûriyê dibe û Kirmanc jî hene. Û miletê yanî ber hîn Mesîh were bi 6-700 sal, 600 sal Kurda baweriya xwe bi Xwedayê Îsraîl kir. Bi rêkê Daniel got Darius got werin baweriya xwe bi Xwedayê Daniel bikin. Xwedayê Daniel jî Xwedayê erd û ezman çêkiriye, ew jî Xwedayê Îsraîl e. Yanî erê û dî re Mesîh hat û ji Mesîh re jî secde kirin. Ev yanî dîrokê me ye, tarîxê me ye. Yanî pir tiştekî qenc û baş e. Fe werin yanî bibînin yanî toliyê wek em zanin Mesîh kê bi vegerê were Mesîh kê vegerê were û Încîl ji me re hewl dide kitabê tewir toliyê bi me re dibe nû cêşkê pir kom bibin û yekê li hev xin û yekê Mesîh pir muharebe kin yanî yekê pir şer bikin bi miletê Mesîhî re Yani taliye miletî İsraîlê eke ban Xwedê kin, ban Xwedayê xwe kin, eke bê were me xilas ke, em ketine tengbînê, we daxê Mesîh ke were û daxê Mesîh jî hat, xelas î pê bawer kiriye ke herê cem wî ezmana. Yani nubûetê di Kitab el Muqeddes de, nubûetê di pirtûka pêroz de ji me re hatine hemû niha tên cih. Pirrik hatine cih û hîna û hînekê werin cih. Erê kitêb bi me re dibe şerekî gelek mezin êke çêbibe li Şerqil Awsat ekîd yanê êke di nav me de li Sûrê êke çêbibe. Ez xwe wano dibînim li gorî pirtûka pêroz em wanokî dibînin yanî fe êl ser me em bi we re hewl din em ji we re hewl din berî xwe re dibe lano ji vê xweştir nabe kitab bi me re dibe wed'îneka Rewşê me niha êkê ji berê xirabtir bibe, ji berê baştir nabe, êkê ji berê xirabtir bibe. Mesîh ji me re hewl dide di pirtûka pêroz de ji me re hewl dide dibe rewşa weke ji vê xirabtir be. Fe werin vegerin Xwedê, werin baweriya xwe bi Xwedayê rast bikin. Wê tu bi bi zimanê xwe tu li mêşkê ji te fêhm kê. Netewere bi zimanê erebo li mêşkê royê pênc cara yanî çima te bi kurdî li mêş nake fehm nake fe wî fehm nake nuqta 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 ye em xebera nakin ê xwe erê em xwe şûra nakin berê okê me şûr dikirim ez nika na berê dixe misliman fe î dixwaze încîla bixwîne Em kanin kitabê bi te gînin. Em kanin kitabê Încîlê bi te gînin. Were bixwîne. Were dilî xwe ji Xwedê re veke. Were Xwedê nas ke. Încîlê de Xwedê bi xwe diştexele. Bi xwe diaxife. Xwedê di Încîlê de diaxife. Nabe qala Allah, nabe Xwedê gotî û Xwedê gotî. Xwe ez jî kanim kitabeke çêkim Xwedê gotî ana, Xwedê gotî hana û xelas. Ema Încîl. Xwedê bi xwe tê de diaxife. Te dixwaze were peyva Xwedê bibîse, te dixwaze Xwedê nas ke, were peyva Xwedê bixwîne. Peyva Xwedê hezkirin e, ciyan e, rastî ye, her tiştî qenc e yanî. Erê. Î dixwaze bixwîne ji min re ser xwest reqem di du yazik ez ê bersivê te bidim û ya jî li vi derê talîqo de dikanî reqem di du yazike dîsa kanim te mutabaa kim û kitabê bi te gînim ji bo berî tu dimrê tu Xwedê nas kê. Berî tu dimrê tu hezkirinê Xwedê li ser erdê tu bibînê. Lê ama tu serî xwe hişk bike dikare cam ser hişk. Dir. Erê. Tayib çend kes mane em derxin paşê dû re misakin em kê çi bikin hîne 5 deqe mane. Hakê kê derxin hesabê de ew ez we der naxînim ê di fake we nikom derxînim. Okey. Were deqokê Cafer Cafer derxin. Na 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 biskin biskin hevokê were min avo were na avo nikane were na bêre bêre bêre. Okey muşkile tune. Ev jî tune. Kam vî derxin. Tibê el Zeredeştiyê. Zeredeştî me bara got hatin ji Mesîh re secde kirin piştî yanî erê hatin ji Mesîh re secde kirin. Ê cemaetê gestê ava me dide derxistin înternetê we zayîf e. Cafer û Kurdiş 488 ava me wîn daxistin kam vî derxin. Hinkî heye. Hevok kevî nikarim derxim vî bêre. Xêr hatî. Çawanî baş î? Baş im, tu çawa yî? Sax bî. Halê te? Halê me baş e. Bîrin, pirsê te çi ye? Pirsê min? Pirsê hin pirsê me hene me me vê tu cewab bidî vêca hez ku tu encîla xwe encîla dirist deynî ber me û tu ji me re encîla xwe vekî em pirsyara ji te bikin. Te Encîl xwendiye? Ne kitêba ne ez encîlê nebijim encîl ez nabijim encîl min xwendiye bes ez pirsa ji te bikim tu bersiva Na na bes daxwake bersivê min bide. Te pirtûka pêroz te ya xwendiye. Tu tê de zane? Min pirtûka xwe xwendiye ji pirtûka xwe dizanim ku çi di encîlê de hatiye. Ha, ê wisa em nikom bi hev re biaxivin. Divê tu were pirtûka min bixwînî heta tu zanibe çi tê de hatiye. Ne dike ji pirtûka xwe pirtûka min zanibe. Dike çawa ez dike çawa ji vê pirtûkê vê eke zanibim di vê pirtûkê de jî hemû tişt wisa yazikiriye. Eke çawa zanibim eger ez her du nexwînim. Yazikiriye. Her du de jî yazikiriye. Na wisa ye. Çawan çawan wisa ka encîla xwe dine ber xwe. Encîla encîla xwe dine encîla xwe dine ber xwe ez te re delîl û belgê te bijim ka çawa nefsê hev in. Ez ne behsa wê tiştî dikim. Ka tu Müslüman e na? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Okey. Ka nûbûakê bi min de, ka nûbûakê ser kitêbê xwe min de. Ji bo em înan kin kitêbê te no rast e û jam Xwedê wetî. Ez nab ez daxilî pirse te bime te çima ji pirsa min çi pirsek dî te pirsa min hel nekiriye. Müslüman im elhamdülillah û min got te Tu pirsa min cevab nadî tu te nexwendî te ji pirtûka xwe pirtûka min nas kirî wisa jî nameşê. Ka nûbûakê bi min de. Na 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 na. Te kitêbê xwe xwendiye Binêre te pirtûka xwe xwendiye bes te xwe ke te pirtûka xwe pirtûka erebî te xwendiye kanî nûbûakê ser min de ji bo em zanibin ew rast e belkî ez jî werimê. Ez niha ixtî ez werim ser şaşekî ez ê pirtûka xwe bînim ji xelkê re balga û tişta bijim wane. Ez hur im ez karim siyasetê jî biştexelim ez hur im. Tu çawa tu çawa dîfaa dînê xwe dikî? Tu ji tu ji pirsê min revî ya wê yek. Na tu revî tu revî tu revî tu revî. No ê ka min got bi min de ka nûbûa bi min de tu nizanî nûbûa çi ye. Tu tiştekî Ya ez çi dibêjim ez çi na. Quran jî xwendî û na te tu bes wê çentî têk vira û cemaetê ben hovê û elhamdulillah û herin camiye û rê dijî an şîşa. Ew karê we. Bersiva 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 cemaetê banhofê bide de ka bikare bersivê bide ma tu bersivê nadî. Ya bersivê te me da te te got me ez ez bijme te ka encî ez bijme te encî nexwendiye. Ê te şixul binî ne me xwendiye. Têş min re bixwînî. Qur'anê Încîlê nas dikim. Tamam te nexwendî pirtûka min. Pirs min ji te pirs kir tu revî jê. Bes. Babo ka bes Encîla xwe deyne ber xwe ez ê pirs kişte bikim. Hav pisyara min e dê yala. Tamam ka pirs ke pirsê re xwe ez li te sekinî me. Îsa kî di Encîlê de gotiye ez Xwedê me û xwe ji me Hezar re carî me ser vê ber me vê vê persiva vê pirsa me Dika ji hezar me re carî derxe, cewab di ji me kiriye. re derxe, di ji me re Me derxe. hezar carî cewab kiriye û hertax sere Ez mêjî ji me nizanim, kiriye. ez şinî hatime, ez şinî hatime layfê te, ez ez şinî Yani ez niha ji te re derxînim tu kê werê bawer bike bi Mesîh ino gotiye ez şinî Xwedê ez me. şinî hatime ez şinî hatime layfê te, ez şinî hatime layfê te, ez te nas nakim. Ha? Ez te nas nakim, ez şinî hatime layfê te. Nas nake tu derba safhe bi me hezar carî arta vê ew te têkeve çi tu li YouTube yazike li ku derê Mesîh gotiye Xwedê me êke ji te re hezar cî derxînin. Yani arta vê pirsa me Ê ecîb Encîla xwe Encîla dirist bîne, ê Encîla xwe Başe pirsê kitêb min ji te kitêb re yani me derxist dike baweriya xwe bi Mesîh bike dike bi Muhammed kuçik e. Tu kûçik û nîvî ezmanê xwe dirêj neke û pirsê xwe taze taze Xwe mebêje biştexile. kuçik em ne li camiyê ne tamam min pirs ji te pirs kirin yani ez te re derxim Mesîh Xwedê ye Îhtira dike dînê îhtirama İslamê dînê Ereba dike kifir ke îhtirama xwe bigire. Ma احترام Dînê te holê kiriye. nîşa te kiriye. Ez ji naş te pirs Dînê te dikim. holê nîşa te Yani em ji kiriye. te re derxînin. Bes deqa ke. Ez ji te re niko derxînim ji Încîlê nû Mesîh Xwedê ye. Teke were derxe. kifir ke dînê İslamê. Tike dînê Ereba Ka kifir ke. ê ka derxe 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 Ma derxe tike derxe. kifir ke. Ji min re awê pişê millet. Ê mane te Lê tu mane bes tike mane were divê nas tu xulasa ke pirsê xwe. Ji Yo Ereba mane divê tu baweriyê ji min re çêkî. Mane mane tu hatî vê de baweriyê ji min re çêkî. Tamam İsa eke İsa bi Xwedê. te dim. Eke bi te dim baş şertî min heye. İza mil te man Mesîh inu Xwedê ye li gorî ayetê teke dînî xwe Ereba kifir ke. Yani teke teke Ê de bêje xwe belgê inu xwe dînê bêje. İslamê pîs e şaş e. Ê ka bîne ka bîne balgê xwe ji min re bîne. Teke wa bike lê na. Erez we bikin ka bîne balgê xwe. Tayib. Ko İncil Bas cem Encîla dirist bîne ha. Encîla ne te kitêb el-heyat ji min re Ne denê ser bkêfî şaş te, ne aleme re. bkêfî te û ne Encîla bkêfî dirist te. Em ehlil kitab in bisakin. Ma tirsin ji min re warin ha kitêba mebêjin were kitêba were were. elema Kurdistanê tu tînî ser û ma xwe ne ev ev İşê çi te bi Encîla min hûr tune em ehlil kitab in û tu hatî ji ehlil kitab pirseke Te ji pirseke xwe re çêkiriye te ev ji xwe re خلاص. çêkiriye. Na. Niha deqekê tu bêjî min ka Qur'anê bîne ez ji te re herim kitêbekê bînim yani hemû min ji xwe min xwe İşê nivîsî min bî tê pê de tune hemû ez bi te re bêjim ez ê bi te re bêjim sûret Ya filan reqem Encîla filan û dirist li ber xelas. te nîne. Encîla dirist dayî ne li ber singê te. Encîla Ha dirist dayî ne li ber nikoyê singê te. navkorta xwe lêmîne vê carê dibe ino kitabê te vir e. Yani em te li kijan hêlkê kin? Em te li kijan hêlkê Babo kin? eş min re Encîla dirist dayî ne nîşan bike Encîla dirist ez ê dika ez ê bawerî pînim diyal. Encîla Ka xwe tê nîşan bike. dirust tîne, ka tê dirust tîne eger tu dibê pîşê min ne dirust e, ka tê dirust tîne. Encîla xwe nîşan bike bije Îsa li vê de gotiye ez Xwedê me û îbadeta min ke diyal. Encîla dirist ya dirist ha ya dirist. Ne tu min re kitêbê elemê Ez Kurdistan ê dirust kitêbê heyat dixwînim. bînî. Ez ê yekê dirust dixwînim. Ez Încîla dirust dixwînim. Okey? Û Ê ka Xwedê li ba ka ka min ka Encîla bi dirist. zimana Ka Encîla giştî ye. dirist. Încîla dirust ava pîşê min e. Încîla dirust pîşê min e. Kod Ê ser kitêb ne heyat dirust ew kitab heyat ew ew te xwe re Kitab çêkiriye. الحياة çi ye? Ê niha ez nehatime vi derê ez telîqê te tim bibîsim heyat çi ye? Tê herê rûnê bixwînê tê seke ev tercemê heyat e. Tercemê Van Dijk e. Tercemê ê muşterek e. Ê ê ê İncîl Şerîf e. Ya vinekî terceme ne. Tu nizanî terceme çi ye ew na mişkilê min e yanî. Ne te ez Ê babo nifam Encîla xwe dirist jî dêne ber xwe bije ev Encîlê Îsa aleyhisselam di vir de holê Ez gotiye ez ke bitadim. Ez ke mesela ke bitadim Mesîh bi Yahudiya re diştegelî û bi Yahudiya re got ku bavê we İbrahîm dixwast roja min bibîne û dît û kêfxweş bû. Û Yahudiya jî vê re got got emrê te gîne si sal e. Got çawa İbrahîm yanî İbrahîm çawa wî te dît û çawa? Fe di vir de Mesîh gand wan ku ez Xwedê me û İbrahîm ez dîtim û kêfxweş bî û İbrahîm dixwest min bibîne û kê erê İsa İsa Mesîh İsa wan got. aleyhisselam İsa aleyhisselam kurê kî ye? Na na ez em ê bersivê pirsê sifteh dane Mesîh li vi derê ku ez Xwedê me bi Yahudiya re Kurê got kî ye? Kurê kî ye? Kurê kî ye? Ji kî çî bûye? Kurê kî ye? Ji kî ji dayikê çî Niha em bûye? ê werin wê jî niha em ê werin Ya wê na jî na na yak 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 yak. ha vê pirsa min cevab de diyala. Kurê kî ye? Bes naxwe ke ez hano nikanim biştexelim min jûr hemû jûr hemû jûr gidî ber hev re tune wana. Na te te Na te min bişte da te. sekê. Te Min gel da ki bişte te bişte ino Mesîh bi Yahudiya re got ku bavê we İbrahîm ke ino dixwast roja me bibîne û dît û kêfxweş bû. Yani ku ez Xwedê me, yani ku ez ji ber İbrahîm im. Emrê wî si sal bû ser erde. Yani ku ez Xwedê Ciya me. ciya ciya İsa aleyhisselam kî ye? Em Nizanim hemî te ciya xwe em Quran hemî nexwendî. Te Quran cara venekirî lê tim li La ben hovê hewle ye. wela. İsa dayika dayika İsa kî ye? Kî İsa îna dinyayê? Min ji min re vê bêje. Nizanim kî ye? Çawa tu nizanî? Tu tu zanibe. Tu çawa vê Ne pirsê pirs dikî? Zarokekî çûçek pirs ke Ez zanê pirsiyarê ji pê. te dikim tu bijî İsa Xwedê ye û İsa kî kî İsa îna dinyayê? Em dibên ê di Mesîh da Xwedê ye. Lano Mesîh got Kî îna dinyayê? Kî Bine îna re, bes no nexwe İsa ke. aleyhisselam iş iş Meryemê an ji Xwedê yek şer dike pisyara min cevab cevab de. Tamam. Meryemê an ji İsa an ji an ji Xwedê ye. Ez te re tiştekî awidim ez ji te re awidim ji kê. Na seke seke bes seke tu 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 pişta xwe pişta xwe te bi şekir dibirim. Ne re em ne Tamam. şêxî camiyê ne bes bes nexwe ke em ne şêxî camiyê ne te re bim. Ya pirs meke ya jî cewab tune ya ji Xwedê da ya ca du peyva bi te dim. Ê Aa em ev kûr in. ev Em di ev kitêbê pirsa xwe min de e. kûr Ev in. pirsa min Ekê e. bersiv Tamam kir tamam te dim ev bersivek pirsa min kûr e. in. Ne Ama du ta peyvayê cem e. Cem ev te du ev peyvayê cem e bi deha peyvayê. ev pirsa min e. Tara dibim. Ev Hava min ji te re hewl da min bersivê pirsê te sifteh da û te hîn kifir nekir vê dîna. Bi hember milet û ê didiyê Mesîh got Xwedê di min de vê korî bara dike. Fesbeh ji Xwedê mucîze çêkir. Kelîme tew elqa heyla Meryem. Peyva xwe tê xiste Meryem û Meryem bi hal bû bidûnî bizewicê. Fe cesed bi dinê ket Mesîh Ê Meryem Xwedê derbasê bê û bi me re kar kir û xelas. İsa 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 ji cesedê kî ye İsa? Yesû el Mesîh Ya ji cesedê kî ye? Ji Meryem Azra derket. Bes. An an an. Kî İsa xuliqandiye cesedê Meryemê? Xwedê ew ceseda bi zikê Meryemê xist. A tu xwe tu xwe dibêjî Xwedê tu xwe be û me re kar kir. Bes. Tu xwe dibêjî Xwedê tu xwe dibêjî Xwedê tu xwe dibêjî Xwedê. Na te te timî tişta bi hevde dixî yanî hev mesela ne hev mişkila yanî însanê di wekî te gelekin werin qofê xwe timî bi Xwedê eyar kin û Na. Xwedê pansa qofê me bê bes. Hev însanê di wekî te gelekin ne te zanî em ji te re şîrove dikin em dibên Xwedê Mesîh bi zikê Meryemê xist û Meryemê Mesîh hîna û Xwedê derbasê wî bi me re kar kir. Ey saet xweş ey saet xweş ey saet xweş tamam tamam saet xweş saet xweş. Te got Xwedê İsa cesedê Meryemê xuliqandiye tamam. Keenu li vê dê ji me re diyar dibe ku Xwedayeke İsa çêkirî. Tamam. Iş Meryemê ye. Tamam. Li vê dê kî qewet û hêz e? Kî kî İsa çêkiriye? Kî çêkiriye? Kî İsa cesedê Meryemê Kelimete hu elqaha ila Meryem peyva xwe tê xiste Meryemê. Bes. Kitabê te Quranê jî we dibe. Kî avêtiye? Kî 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 Ma ne Xwedê? Ma ne Xwedê? Li vê de kî qewî ye? Meryem qewî ye İsa çêkirî an Xwedê qewî ye İsa çêkirî? Mişkila te zanê çi ye? İnsan daxê naxwaze fehm ket meşkilak mezin e û daxê insan naxwaze rastiyê bibe. Hev Sekê sekê ciwan bisekine bisekine. Sekê ciwan tu xwe fehm ke. Em ji te re şîrove dikim bes tim muhawele dike û xirab bike. Tim muhawele dike. Ez ne xirab dikim ka bes guh ez bes guh xwe Kitabê te Quranê bi xwe bes got min min dan kir tê devî xwe bigire. Min dan kir tê hisê xwe Yalla neke. bab yalla. Kitabê te Yalla Quran bi tamam. xwe kitabê Quranê bi te re dibêje kelimata elqaha ila Meryem. Xelas. Tu kê qebûl kê. Tu na tu kê tu qebûl nakî. Kelimata Çi tişta Quranê gotî min qebîl e min qebîl e. Çi tişta Quranê min gotî ez qebîl dikim. Ême ew dike ême hîn ji Quranê wadihtir e û dîsa jî tu tê hücûm dike. Tu çima kelime Quran basem wa tu çima kelime Quranê dibêjî ba madem ki tu dibêjî kelime ta kelime min Yani tu Quranê pê bawer dike. Yani tu pê bawer dike ji te ji Quranê jî ewil din min û Mesîh Xwedê ye. Quranê negote Mesîh Xwedê kal kî digote Mesîh Quran dibêje kelimeta elqaha ila Meryem çi manê Xwedê? Çi tişta Quran ev tişta Quranê negote Mesîh Xwedê ka kamil ke ka kamil ke rista xwe. Ta tamam dej min re Suret Nisa 171 bixwîn. Ne Suret Nisa 71 te bixwîn tu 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 min re çi de çi de bijme te kî ez bijme te ha? Ka bixwîn. Ka bixwîn ez zan Quran çî jam te tune û ez zan te Erebî jî nizanê û tu xêrî naqveyî were tî ji ber Ereba wezîfa dikê. Sekê sekê ez te re bijim. Û min ji te re ew dil ku derê Mesîh gotiye Xwedê me û Mesîh kurê Xwedê yanî wek çawa tu kurê Kurdistanê bi mana mecazî ew leqeb ji Mesîh re û Xwedê cesed bi zikê Meryemê xist û paşê jî derbasî Mesîh bû ji bo me re biştexele, ji bo Mesîh bi qurbankê ji ber te ve û ji hûn ve piştî min roja sisiya Xwedê Mesîh rakir ezmana. Ev mektûba Mesîh ji te re ye, tu dixwaze kifirkê dînê Erebo, tu dixwaze ji dînê Erebo derê, der tu dixwaze bi vegerê Xwedayê rast dikanê vegerê ama tu naxwaze here dilê te, here bo şeytan bimî. Tu dibêjî dînê Erebanê kitêba te çi Encîl? Încîl bi bi lova zimana gişkî ye. Kaş min re ew kitêba be ber xwe bixwîne ewil ber te. Ez ez Kurdê Sûriyê me Bes ez ne parê ewilî. Bes parê ewilî veke nîşan bike. Tu tu Kurdî ka parê ewilî veke nîşan bike ka ka çi nivîsiye. Çi be Kurdî ev Încîl ev Încîl Kurdî ye. Ya dî ya dî ya dî ya dî ka ew bixwîne ew Yê din bixwîne bi ew bixwîne. Erebî ye Ew yê din bi Erebî ye. Çima te Erebî dixwînî? Ma ne Erebî ya Ereban e. Çima em Erebî dixwîne? Lano te te nête sa nake. Te nête sa nake. Te sa nake lano dîne İslamê ne wekî bawe li ew ne wekî bawe bes deqakê ez ne şêxî camiyê min tu wana henekê xwe bike tamam. Ne henekê xwe te tu behsa Erebî kî tu behsa tu behsa Erebî kî. Tamam ava Tu ya. behsa Erebî tu behsa Hem ji Sûriyê ne bes devê xwe bigir devê xwe çike Eh, bigir yalla. ne bi Goyê min te, cemaetê goyê min te. camiyê re te diştexalê tu yekî mesîhî re diştexalê tamam. Goyê min te, goyê min te. Diye em ji Sûriyê ne em ne wekî ba em ne wekî jam wan e wîn ji Kurdistanê ne Med- medresê Kurdî ba we hene wîn Erebî jî. zimanê Kurdî ê me ew tişta tune medresê Kurdî ba me tune rûxmî Yê jam me jî we Erebî. medresê Kurdî hene wîn dan diçin medrese wîn dielimin zimanê Kurdî rûxm zelek we bi dînê Erebe girtî wîn dan dielimin Erebî te ku em bigewrin wer wîn werin Sûrê û em ke jî werin Çima tu Kurdistanê dixwînî bi Erebî? zimanê Kurdî Çima tu Erebî em ê bi dixwînî? Kurdî li mêşkin bi Kurdî em ê bi Kurdî ziman peyva xwe de bixwînin gî bi Kurdî. Çima tu bi Erebî çima te Erebî xwend? Çima te qebîl girtibû xwendin? Lano oxlî xwe nade ser min. Lano oxlî te tim li benove û jina û Bila te got bila te got ez Kurd im ez ez Kurdî bixwînim ez ma ez ma çima Ara medrese ez çima Kurd çima im ez te medrese? rawe didim qanûnê Sûrê û Sûrê çi hebî. Sûrê ne wekî bo te Kurdistanê medresê Çima Kurdî çû tune li medresê ma bo tu ne Kurd bî bila te Erebî nexwendibû? Nameşe em zor hat ser me gu wîn Kurdin wîn kafirin gu yê Na çi çi erda zor nîne li medresê. Medresê dinya çi çi cere zor nîne. Em bi zorê em bi zorê şûr kirin Misliman li gorî sûrê te Tewbe 29 em bi zorê şûr kirin Misliman gu here bi elim Erebî û bes Kurdî tune. Tu bêje ez Kurd im wisa kifir tê hesêb ê serê te xwe dikin. Tu tiştî nizanê. Tu bes li Almanyayê ji ji berîkê kufar baş tu perenê ji ji job center sosyalê dibe ew ne helal e. Ew Hemî heram e. nafta min e. Ew Hemî perene hemî yekê ne. Ew hemî nafta perene min e wanê Kurdistanê. wanê ciyê Hemî nafta min ew e Kurdistanê tê vêdê. Hemî nafta min e tê vêdê. Li nafte li na na ne ser çawan tu perenê job Ha center û ha. û sosyalê dibe ew heram e. Çima heram e? Lan ew ew darîbe kê ne? Ştoya darîbe kê ne? Ê wanê darin xwe difrûşin. Tu berê wan dide ew ne helal ew heram e. Seke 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 Tu şkî derê pere çi heram dibe. Tu got tiştî heram diîşe û dîsa jî te bi erebo girtî. Yanî keşko ez li tu Kurdistanê Erebî niş bibam tu û tu hatî û vî ez Erebî dixwînî. Tu hatî ya vî ez Erebî Erebî dixwînî şalem dixwînim bire. ez Tu hatî vî qafî xwe Erebî dixwînî. naşoxine dan tu qafî xwe naşoxine te gul min nake bî sê Ka guhê min te sê car ano pênc ka car guhê min te bî ka sê guhê min te çar diyar. car nestara dibêjim û em li Sûrê medresê Kurdî bo me tunen û tu naxwazê fehm kê. Û min ji te re hewl da Mesîh li kir gotiya Xwedê me û min got te kifir ke te kifir jî nake. Kî dê Ê. kî dê Mesîh gotiye ez Xwedê me. Mesîh hava bi Yahudiya re got, Got bavê we Îbrahîm ez dîtim û kêfxweş bû. Hew jî dîn bûn. Got tu çawa wisa dibêjî û emrê te Ha yê te barî sal e. pê Me te got got ez Xwedê me Qur'anê de yanî jî û paşê hatiye. jî Te got Qur'anê de jî hatiye ku Îsa gotiye ez Xwedê me. Te barî erê pê min ştexalî te re ha got ev veke Qur'anê te de hatiye. venekir. Min te Ê re te got barî pê Qur'anê te barî veke. pê te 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 barî vê vê ştexalî Ne heve ne. baweriyê me bi Qur'anê heye, me bi te re hewl da, me bi te re got baweriyê te bi Qur'anê heye, kitabê xwe veke Sûret Nîsa 171 te fedî kir te venekir, eno kitêb bo te tune, tu bes otî dîfaê dînê ereba bike ji bo tu tim pîreko bimeyzînê Xwedê Xwedê û Xwedê çeqeqeqe sehkê bike. sehkê sehkê ê ez ê Xwedê dîsa ji bijme te bi Xwedê ez ê bê kîtab bê Mabê belge Xwedê bi sehkê bê Allah. kîtab bê kîtab ez ez ê bê kîtab te re minaqişê bikim û bes bes suala te re Bê bim. kîtab ez ê xanim naqaşê nakim ez ne ez ne cahil min wisa ez Ez zanim dînê bê xwe kîtab dizanim ez ez dînê xwe kitêbê dizanim didim. ez ji te pitir zanim ez ez ji te pitir zanim Tu Îsa sekî nizanê Îsa ka çi dê aleyhisselam. Sûret Nîsa bixwîne yala. Ez ji te pitir dizanim ez ez Kurdî te diştexlim. Tamam dê bixwîn. Bixwîn. Tu ji me parter zanê dê bixwîn alxayê bixwîne. Kemîrê xwe veke û Ez ez alxayê. Ez ji te re bêjim. Qul huwallahu ehad, Allahu samad, lem yelid we lem yulad we Ew lem çi ye? yekun lehu kufuwen ehad. Ew çi ye? Ne çi ye? Tu çawa dibêjim Sûrata Nîsa bixwîne pa ma wedan tu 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 Sûrata Nîsa dirist e. Te dî Ha? Sûreta Nîsa nizanê çi ye? Ev ne Nîsa, ev ne Sûrata Nîsa, ev ne Sûrata Nîsa. Te dî ولك الا يا te. Ez dibim Sûret Nîsa bixwîn qul Allahu ehad bes wana hifz kirî. Bes şêx wana Yani kêrsak ro kirî kirî sêre sere girtî û bila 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 xalas. Wanokî bes wano mubermece. Yani bes ve tişta te hifz kirî. Ez dibim Sûretê Nîsa bixwîn qul Allahu ehad bixwînê. Sûrata Nîsa ji te re kîş çi bixwîne ka bêjim kîşkê. 171 ji min re bixwîne. Ka te bixwîne te Erebiyê te şam. Mikrofon Erebiyê te girtin Erebiyê gotinê gulek elo Erebiyê te şam kirin. Erebiyê te şam baştir e ka te bixwîne. Ka te çi bixwîne Te bixwîne. naxwîne te Tu hatî ser şaşî çi? Tu hatî ser şaşî çi? Erebî bixwîne de nekake cûmî tekim. İ tu hadisa şaşî çi? Hadisa şaşî çi? Elewê te ema mekteb tune bûn mektebê Kurdî welû me em nizan İ Kurdî tu bixwîne, tu bixwîne. bixwîne ku tu Ama hadisa tu şaşî te tu erebî hatî dizanî te Kurdî te bixwîne. dîfa'ê dînê Erebo dike û tu erebî jî nizanê. Ez gorî ez gorî ez gorî dînê Erebo bim. Ha? Ez gorî dînê Erebo bim deyka xwe ve bavê xwe ve birayê xwe ve hemî ve gorî wî dînî Wîn bim. bi zorê şûr bûn Musliman tê xwe tu bi Elhemd zorê ez keta gorî mîrasê biriye. ez gorî ez gorî wî şûrî ben şûrî ez ze'darî kirîm Müslüman ez ji agirê cehenemê xilas kirîm. Ez ji kufrê û şirkê xilas kirîm. Na Te na çi na dî na dibêjim? kes Te çi dî kesek dibêjim? Mesîhî bi şerek bo wan tune bo Mesîhiya. Te ji Kurdistanê Kurdistan gî Aşûrî û Kildanî bîn gî Mesîhî bîn. Yanî dînê Îslamê bi zûre şûr wekî îsabetê bi bi Kurdistanê ket û Kurdistan gî xira kir. Ê fetedî tu Erebî nizanê. Ferûh tealem Erebî yala. أنا بحكي عربي يا أنا بحكي عربي يا انت ما بتعرف تحكي عربي انت ما بتعرف أنا تحكي بحكي عربي أنا أنا بحكي عربي أكثر منك بس أنا ما بدي بحكي عربي انت عربي ضعيف أنت أنت عربي ضعيف آه. انت انت ما بتعرف شيء عن القرآن ولا تعرف تقرأ القرآن وانت جاي تدافع عن القرآن يعني انت جاي تلصق حالك في الكتاب كتاب ما يحبك كتاب يقول لك انت قوم من الجن يعني انت من الشيطان من الشيطان الرجيم تو هاتي أفد أفد كوش كان جوا احكي طلاي عربي ذكي احكي لغة دينك أفد دس أفد دس ساعات بس ما بس إنجيلي نشام كت إنجيلي نشام ناكي كرة ما كو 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 احكي عربي احكي كو لغة هي دينك احكي لغة إنجيلي دينك كو بس إنجيلي إنجيلي بس إنجيلي لا نشام لا ناكي كا يلا دج مرة سورة النساء بخوي نا نزاني تتكي قال قال نا الله تزاين أعلم شتكي زاين تشتكي تشمه تحمي تشتي نا تهمة تسع ما شاشة هو ثاني الجيل في شيء منه تنزاني بخوينه ساكت أمية جوان تمام جوان ساكت أمية جوان ساكت عم جوان جوان تسع شاشة تتكي ها ها تكاني ها ها توري بس أصحاب نا كان لأنه تهوتي ريشي مدك عقيدامن ساكي عقيدامن ساكي عقيدامن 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 شيء أول شيء عقيدامن تظني شيء عقيدامن أف صورتي قل هو الله أحد تظني عقيدامن أفيا توحيدامن توحيدامن لا إله إلا الله يا توحيدامن عرب لا إله إلا الله عفرين جي خرا وأنفال هنا سروا وبكيماوي صدام لناف شعبه وخس ودسا زيوينش خورا نبون يعني از شبكم از شبكم لا يعني لا خود خود نه ما بشار ما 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 خود تعالى قلت بشار عالم بکجا زندار که و شارژ که ما خود آره، قلت قرآن وصوت بيجه قرآن ده وصوت بيجه كم اللي تامينم قرآن قرآن بجي يا أيها يا أيها النبي آه، حرض المؤمنين على على القتال وانا ايوه تبي أهو يعني أهو دارك دنا أهو او دارك او دنا شيء تزاني شرط بيتنا بيجي بس بس ما يد بس شيء أجنا، بس بيتنا أهو يا تاش خورا ما أهو دارنا تترافي بحسابي دكم تترافي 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 بس أجنا يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال مانا او دبي تزانيش برچه بيجي او بيجي اوه ها او وقتی هاتن شهر مسلمانات کردن رب العالمین اف آیت خوری وقتی کاش یک مرة قومي كي هنا شهر مسلمان آكر مغول ما هو مغول كينا هم نص مغ... نو كو حديث دارو مده انه هاتن عرض مسلمان دبن انه هاتن عرض مسلمان برن تمام جمرة غزو یک تنه اینو اکش دارو بیستوینم اکش دارو پنج غزوه هینم کر اوه 1400 ساله اوه 1400 ساله شر اسلام تکرن خود کسی که اسلام شر چطور جکی اسلامی نکن نبیه اسلامی هات عرض مسیحی و یهودی و دزی اه. کیش کی کیش عرض ودزیه سوره کیش عرض سریانی بی سوره سریانی بی شه عرب الور چیه اه؟ کردستان چه سوره سریانی؟ کردای شه شه عربات دا چیه عراق مسیحیه شه عربات دا چیه ترکیه مسیحی بی شه عربات چیه ایران مسیحی بی شه زردشتی بی يعني يعني شه يعني عرب الور چیه كردستان شه كردستان عرب مسيحي الور بي چیه كردستان بزنه. مسيحي بي يعني ديفاش كردستان در كفم گیم بره بره مسلمان. بره بره دینه عرب و بره سالش اسدی گی مسیحی بو سالش هفتصدی شویدا گی کرن مسلمان به زور قوات و شر شو بلغا ودليل انكو اسلام تعداري كسكر بتعداري شو بلغا توبه ودليل فاك بخوي نكو ارج مره چه بخوي شو بلغا ودليل نين شو بلغا ودليل أنا انكو إيكو ده اسلام فاك- جارك فاك. يجي عردك تعداري اسلام بي بعد كتابه خو فاك يلا بس بي كده تعرف تشتغل بي كده تعرف تشتغل بس نه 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 به کتاب تنه هفته آتیش خورا باقلی باقلی خوب مراد عندك کا کتاب خو فاك عقلي عقلي خو عقلي خو داي عقلي نه کتاب عقلي تفولا عقلي تفولا المج ده كل المج ناكي او خدای از او خدای از از به شریک و به حوال دینیم از از نویج خود کم بس ده خوب که الحمدلله نکام الحمد لله ام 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 اخیر هف ببینن ان شاء الله کجا کی درسته کی غلطه طيب مرة أول ده كان ركعنا صلاة الظهر چه صلاة الظهر كم ركعة؟ Sekevî tu xudêkî be sekevî. Awesa hatiye xeletiyek ji min bi hatiye. Ha tekiye tu hisanî te hesa hatiye tu xeletiyek ji min bikî. Ebere xwe da şaşê ka şaşa. Hop hop hop. Filmeş dike. Na kitêbê zanê bixwîne. Tu îşkî nake û hatî bo me layfê. Te bes ka bes şaşa xwe bizivrîne. Şaşa xwe bizivrîne. Şaşa xwe bizivrîne. Nizane na ez nazivrînim eke bina reçînekê ewil de. Ez ez cevab sakê xudê bi xudê ez zan te tu tu kompîter tu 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 çî alem tu kompîter dişexilî bi alemê re kompîter tu çi nizanî. Ma ev kompîter işê de min tune xwe kafir im. Tê xwe tu ji min re hewa de tu nizanî. Ma tu xwe bêjî ez kafir im. Ma te rastî got tu xwe tu xwe bêjî ez kafir im. Ma te xwe rastî. Milmilet mand, milmilet mand tu nazane. Tu ne li mêj dike, ne tu nezane, tu derewcî ye. Tu derewa dike, tu tu li mêj nake. Te û tereke selat çi ye? Kafir e. Fete kafir e li gorî nirînê Îslam dikare cehnimê. Elhamdulillah ferqena beynena beynehum salat. Wala elhamdulillah. Kanî de min ji min re hewl de. Elhamdulillah. Xwedê dizane. Salat el Maghrib hewl de. Ko ji min re salat el Maghrib hewl de. Şima berê xwedê kompîterê. Şima berê xwedê kompîterê. Na îşê te mitin ha xwe Mesîhî me ez Tu çi nizanî, tu çi nizanî, tu çi nizanî. Nizanê, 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 nizanê salat el Maghrib çend rekan e nizanê. Ko çend in? Nizanê. Ez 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 jî pisiya şaka tu mêj dike poşê qa tiştekî nizanê la nazanê. Seke tu holiş xwe dikî, tu holiş xwe dikî kenî û sehbet û tu tu alemê te ma tu hola ma holê ma holê. Yalla خلص ناکە بس. Rim bialim dînî xwe paşê werca min. Na dibe ez xwe li mê dikim, dibe ez li mêj dikim. Tayb salat fulan çi xwe ser rek'e nizom. Yani yani tavildanê min xelkê man û tu însan kî virake. Tu tî bes hücum ke. Dixwaze di wê reşbîne de biîşe. Carê te tekê were kitabê xwe rim bixwîne û were. Aslan qe nizane bixwîne ku ez erebî nizanim. Erebî nizanim xilas. Dîn bes teqlîd birine û em ser pê mezin bîne û em kan cinetê û taybet li me dike erê Xwedê wî erd û ezman e û nizam çîk min dibîne ez li mêj dikim û der yanê Dayarim ez ne însankî adî me li pişê te te ji xwe re bi min bikenê wek çawa tu ji xwe re bi êdin dikenê henekê xwe tu bi wan dikê ez li mêj dikim û elhemdulillah û nizam çîk te bi min re got ez li mêj dikim îhtîmal e pirseke ji te pirs bikim ser mêjkirinê tu nizanibê. Etarbe erkan el fulan tiştî ji min re hewl de. Ko ji min re nizam çi hewl de. Û tu nizanê. Û dano tu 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 rawa dike. Û tereke salat î mêj î li mêj nake. Hikmê wî çi ye? Kuştin e. Kafir e. Kere cehnimê. Fe eyb e. Dikare ji ber ereba ve dîfa ke, ji ber dînê ereba ve dîfa ke dibê tu zimanê wan baş zanibê û dibê tu bi zimanê wan be min re biştexilê. Ey zimanek din yanî zimanekî din xêrî zimanê kitêbê ew kifir e, kifir e. Tu tê kifriya dikê ew ne baş e. Fe dibê Quran bi erebî de ketî leelleke taqel. Qad enzelna el-Qur'ana Arabiyyan bi erebî de ketî ji bo tu baqil bê. Ne tu were bi kurdî biştexile, tu bi kurdî biştexile tê dîsa dîn bibe. Tu bi erebî biştexile tê baş bibe. Ev li gorî nêrînê kitêbê ereb o. Êwa. Tayib. Sibe de dîsa em ê layvê vekin. Nika heke çend ko derxînim û xalas. Tamam. Ko em şiyar kî. Em şiyar lê derxist. Internetê te zayîf e tê bê. Tayib muşkile tune. Ev kî? Birê Ferhat xwe hazir bike nika de derxim. Vanê reqem yek yazo dikin kî derxist? Xwe birê Ferhat jî derxe. Ez ê vegiyo nika derxînim. Eywa derdixim. Bi xêr hatî. Maykê xwe veke wî tev sifteh derketî. Tayib. Maykê xwe veke dibê. Wî derketî gest. Alo. Tayib. Muşkila tune dokaf. Deqokê. Birê Ferhat tu bi xêr hatî. Sax be berê ji wan îvar baş tu çû Baş em te çû Sax be elhamdulillah şükür ji Xwedê re. Merhaba ji her yekî re me gul me dinê dihir û bes vî birokî me hevî. Tolî hendekê erkanê te îslama te jê pirs kirin û çend in bes gizonî bo çi dixwaze edim. Na tu got el mê dikim û min got ko ji min re selat el eşê ewil de çend rik'an e tî li mê dikê û te got pember Xwedê û hemdullah û nizam çîk el mê dikim. Fa gerek wano bîn û yanî tu 100% yanî tu sûn dixwe tu Erê. tu dibe hember Xwedê ez hono dikim û û tu toliyê min tu Eywa. da xiste virake. Fa yanî Tu virra dikê tu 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 yani wîn virra kine. Yani yani milet û mila qusîra bibîne ev avkê rekê jî şeytêne. û qusîra avkê jî xelkê teşwîş dike milet giştkî teşwîş dike. Hmm. Bes bi atîfê bi tiştekî girtine û pêvo dîfa dikin û jê hez kirî û ber nade û xêrî xwe jî pêvo tuwartîne. Erkanê îslamê te jê pirs kir û nizane. Gilcîkî be ti bes jê pirs kir dikê çû. Tiştekî nizane. Erebî nizane bixwîne. Te bes jê pirs kir ji yekê Tala tala me erebî nizane Gelê me bixwîne. kirmanc jî ev e. Cevap ke yani Erê. Ji îslamekî kirmanca me pirs kir gilticîkî bê dikê çû qublê pigirê qublê. Gizane te çi dixwaze edim. Vê meselno giştik hê xwestin ki heta ki yek were ber îslametiyê vê dîfa kirin. Ew ye. Ev edna şurût e. Rokê me ji wan nihîr û ez dixwazim tişkî ji te re wildim. Elcîkî bî ez dişuxilîm ji min pirs kirin tu kurmanc î min got erê. Got win mesîhî hene kurd min got erê mesîhî hene yehûdî hene û em me em esil zerdeşt in. Got hûn çû bîn îslam? Min got heta tu hû pêr hinek bi zorê şîr bîn îslam li Iraqê li Şengalê ter. Û ev tarîx e bi vî şeklî. Na tê xwestin em bi tarîxê dihenkin wele bi edyan dihenkin vî waqeî hir û em ji xwe re dibînin pişê xwe dirase kin û bes bikfî. Ebeden. Bes bi şekil am seqafetek di nav milet de heye dibe mesela her dîn gî dihînî xwedê ne gî dîn ne gî Hînî Xwedê ne meselen. Wek wê wek wê gotinê dibê kullu turuq tueddî îla Roma. Tuxrî ye. Bes Xwedê ne Roma ye. Xwedê ezmon ne Roma ye. Her rêkek me bi Xwedê gînê nameşê. Mane to evo bî Roma, evo nebî ezmon. Tuxrî ne tuxrî ye. Tuxrî ye. Împaratorê Roma ev şoreş kotî bes ez dixwazim ji ji xweş pirokê xwe re wildim hêro id me dibîsê Împaratorê Roma hukm dikir qosî imted û tuwesa li împaratoriyê robî şebekok ji rêko çêkir çêbî vê gotina ket nav milet kulu turuq tueddî îla Roma. Fehirû jî em dibin dibin kulu diyanat tueddî îla Allah, kul el aqaid we şerai'a tueddî îla sema. Ne waye Xwedê ne Roma ye. Xwedê rastîk e û rastî yek e. Em bibin Quran û Îslamete. Muxtelif kulliyen ixtilaf el ba'd an sema ji gotinê Xwedê, ji rehmetê, ji edaletê. No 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 ebeden na sîfetik ji sîfetit sûretî ji Xwedê di îslametî de teşbîh Xwedê divê ebeden. Ebeden. Fe mesela îro ne meselê qenaet û wichet nazarî me em werin mesela rokit me tên ser TikTok ê min wichet nazarî min û ê min qenaetê min û ê min felsefê min û ê min îdeolojiyê min Ya pero Xwedê mesderî fikrî însên e. Ebeden. Xwedê Xwedê fikir diho însên. Fe hel maqûl e em Xwedê çûçik bikin û dê çî fikrî xwe kin? No. Em qenaetê xwe û tiştî em jê hez dikin jê hez nakin em dihînin pişê Xwedê. Û î heye tê pirs dike qewmiyetê te li dînî te. Yaxî totî bi bi kilîto diherişê wekî qiçkî çûçik Ti keboso şoş dikê. Ev solnon natin pirs kirin. Yani kes yani şu bî deî wekî bi erebî tê gotin şu bî tella bil emr tijî tixeyirnî bên qewmîtî reqem ewel lê diyanetê. Min ev tiştekî ruhê ye ev tiştekî îctîmaî erdî ye. Paşê واضح mesela yani mesela gulên واضح yani em em Mesîhî em îman dikin Yesû el Mesîh Xwedê ye cema Mesîh Xwedê ye fe ekîd. Xwedê li cem me reqem yek e paşê qewmiyetê yanî şî me dîn tune em dîn nakin reqem yek. Ekîd, ekîd, ekîd. Xwedê reqem yek e çunkî Xwedê em xiliqandine. Xwedê Îslam Xwedê însan xiliq kirî. Fe çû însan kê ixtiyar kê. Bi zemê re qewmiyet çêbîn, bi zemê re ziman çêbî. Fe ekber şoşpîne ev nivî teasub fikrî, teasub qewmî ye. Me ji me kirmanc jî tê xwestin ne bes em ji vê teasub dînî em derkevin ji teasub qewmî jî em emarin der. Bilekis ez hûrim piştî me bawerî xwe bi Îsa Mesîh kir me ji qewmiyetê xwe me bi bi awayekî rast me hez kir. Min berê jî jê hez dikir û min noko ez noko jî jê hez dikim bes noko bi awayekî rast ez jê hez dikim. Ji qewmiyetê xwe. Ez hir ji qewmiyetê xwe hez dikim îşmê kes min nexopînê, miletî min nexopînê. Hiro ez kanim kar bikim ji ber qewmiyetê xwe ve. Hiro ez zanebînê rakim, ez qelem rakim. Ji bo ez însên rêzgar bikim ew însanî yekemîn ez xwe rêzgar bikim. Malbatê xwe, xwişk û birayê xwe. Û heve mesela rokekî me jî got no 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 fasl dîn an tewlê hevo Îdeolojî siyasî mesela di her bajarekî de heye bes şiarat in evna. Çê nabe. Ma dîn di çî mejî însên de ye. Di çî mejî însên de ye. Dikê çû dîn ji milet rake mesela. Fasl dîn an ewle ew li elmeniyê û nizam çi îdeolojî siyasî evna giştek tên gotin bes. Ebeden. Û Navî xwe çi ye? Di peymana nû de di Încîl Mizgîniya Yohanna 16 Ebe ve seyetiyonukum zemanu enne ellezî yeqtulukum bi ennehu qoke ez kitabê bixwînim doğrutir e yani. لقد كلمتكم بهذا لكي لا تعسروا سيخرجونكم من المجامع بل تأتي ساعة فيها يظن كل من يقتلكم إنه يقدم خدمة لله وسيفعلون هذا بكم لأنهم لم يعرفوا الآب ولا عرفوني لكني قد كلمتكم بهذا حتى إذا جاءت الساعة تذكرون إني أنا قلته لكم ولم أقل لكم من البداية لأني كنت معكم. هوا عیسی مسیح به شاگرد خورا به روژی که واره ایوا بکوژه ایکه بحث بینه انو خدمت کش خدا را دکه و هر امش خور حاصل شور هات جه لینا هات جه رجوان Erê hacı nika va Misliman tên Mesîhiya dikujin, giya dikujin û dibe yan em xizmet ke ji Xwedê re dikin. Û wî kafir in û wî nizam çi. Erê. Û î dibe meselen xelk nizam giştî serê ve û em hîn bi diyanet den dikin. Kesik ne giştî serê ve ebeden ebeden. Eslen dîn ji heytî însên natê der gerek dîn bes Em di mişt em ado em dîn şoş îstimal dikin. Dîn pê milet îstiqlal dibe, îstibad dibe. Wekî din em dixwazin û em kar dikin wek şagirto ji ji Îsê Mesîh re û em mizgîniyê belav kin mirov rêzgar bibe ebeden. Em dixwaze dixwazî me mirova rêzgar bikin ji koletiyê. Û paşê gi mirov rêzgar bî, mirov kanê her tiştekî ava bike. Bajaran, malbatan çi çi tê xwestin kanê ava bike. Bes ew mirovî hîn kole ye êkê çi rêzgar bike, nikanê şexsî xwe rêzgar bike. Fe çi tê xwestin em gî pêle bikin, ji me em kanibin rast kar bikin. Hêro tiştî tê xwestin pir muhim e em silef zanibin dîn çi ye, qewmiyet çi ye, ji me em xwe şaş nekin. Em xwe şaş nekin. Û hev pirê ji wan. Bes bi derecel ûle ji me tê xwestin em bixwînin. Qur'an bixwînin selef. Încîl paşê bixwînin. Win ji Încîlê ditirsin, Încîl mêjî we bixeyrînê, Kitab Muqeddes, Pirtûk Peyrûz win bixeyrin, texîr tiştekî bi tirse jî çînkê. Silav Qur'anê bixwînin. Ebeden vê tenaqudê ji şexsî xwe çekin. Tenaqud. Ne bi îslametî dimeşin û ne ji xwe dûr dixin. Ewa ye bi biro. Em ji miletî xwe nê dikin ne tiştek dikeve fêde û qezencî miletî me. O hêro mesel Rojava yek çû hinek ecer hatin. Hêroqê la îlahe illallah Muhammed Rasulullah songê li Efxanistanê hereket Talîban e. Ya bu di sıfır ilmiye do hotî özmişkirin ino el insanu la yastati an yani bi mana insan nikane bi xwe rêkê pişê xwe dixwe bike yani hukmî insan li ser insan illa zulm tê de heye. û Îsa Mesîh dibe a'tu ma lil qeyser lil qeyser wa ma lillah lillah. Fa Em zonebîn ji me tê xwestin ke miletî me yê Kurd ji me em nebin kûle her tim û Îsa Mesîh rêyê rast e. Xweda we gişt pîroz bike. Ez nê dikim biro û ez dixwazim seke tikê berokî me lîvê ye tikê terpoz ke em ez dixwazim tişkî nêkim jî ji miletî me re birê ji wan. Muşkile tune. Meşe. Çi Martin Martin tu mare Martin. Şev baş, silav û rêz kak Ciwan. Tu bi xêr hatî. Sax bî, Xwedê ji te razî bê. Buyurun dixwaze tiştekî ewil de ji milet re der teamuleke tiştekî serdilî te dixwaze ewil de bi te re wexit heye. Bi rastî em yanê ke şagirdek nû me yanê ekîd tu jî ne ne kevin yanê ne kevinî em ne du bawerîmend in yanê em ne kevin in me zû bawer kirî bi Mesîh belkî we 20 pir caro li ser layfa pir kes derketin Dibên wan wan misliman bûn, wan misliman in, wan çû bûne mesîhî, wan ser çesisî bûne mesîhî. Dixwazin em tişkî pêş wan kin ya tişkî bibînin. Înan kin ku wextê yek yanê di Încîlê de bi xwe dibê, dibê gi ji Xwedê nebîstibin, gi ji Xwedê neelmî bin. Ge kesek ji Xwedê nebîstibê û neelmî bê, nikanê were cem min. Te zanî? Gi wextê tu qulaxê xwe vekî û tu balê xwe pê dî ser heyatî xwe gi bi çi uslûbî de dimeşê, tê wê tûnî tê pêgînê gi di ku de tu xwe şaş dikî, di ku de dengê Xwedê tê te, natê te, vî tiştî ez dikim heyatî min nav destî Xwedê de, nav destî kê de. Bi vê rêkê tê pêgînî tê pêgînî baweriyê gi tu înan kî ino ino Yesû bi xwe Xwedê ye. Em bi xwe yanî ez bi xwe ez kesek ji ji Efrîn im, ez Cindrêsê me ez ne yanî em jî di nav Îslama de mezin bûn. Mişkilê me pir bûn, dinya li ser serî me kom bû, te zanî? Dûr çêrmê me gî dijmin, em ê vî cîlî. Wextê însan orta çarê nebînê, tu mecbûr dibî orta yanî wayî bi me re digotin Xwedê, me orta me lûme jê dikirin, me digot ev çitil Xwedê hebo. Gi miletî me giya wana berdayî, em li orta mane, sebeb çi ye, te zanî? Berê Encîlê bixwînim me hev tişna gî yanê mijmeriya jî pir zikir yanê me şerî xwe jî xelkê dida te zanî îcabê yanê gi wextê tu bi hinka rûnî ê me rabin gi cabê te nedin te te zanî me re di vir de dikevê şikê teyib hevna xêr cabê me jî nadin teyib manê çi hev tişta gî gi hew xwedî hew bonê dikin ho xwe dibên Yanî di îslama de digotin Xwedê Xwedê te zanî û gi te tiştek jî tu bes bi ser de diçû digot qeder û nesîb e. Teyib qeder û nesîb e lê lê ji me re ye çîşkî. Gito hoj heyatî xwe tune bî te heyatî xwe nav destî hin ku do berda bê. Hinek dixwazin te helok bikin heyatî te ji dest te bibin. Kî tu kê di helokbûnê de bimînî yanê Xwedê Xwedê naxwaze kes helok bibe. Te zanî Xwedî Mesîhî ya yanê Mesîh bi xwe naxwaze kes herê di nerindiyê de û di nezanbûnê de bimîne te zanî ji hezkirinê xwe re em çêkirine yanê ji hezkirinê wî ji me re em em dane vê dinê te zanî pir pir tişt hebûn di Încîlê de min ew nedikir yanê min digot manê çev tişto manê çev tişto zanî însan gi cobê nebînê mişkile hîn mezin dibe. Bes Încîl cobê te didê te. Dibê dibê tarîfûn el heq wel heq yuharrirkum. Dibê hûn heqî zanin û heq jî we azad dike. Ew heqê wan nas dikin, hew we we xelas dike. Gi tu heqê nas nekî, tu ti carî tu nizanî Xwedê çi çi tişt e, ya heq çi tişt e. Tu nikanî pêgînî yanê gi tu jê bixwazî teban ji tu ji vê alemê Tu destî xwe tu ne tu gere tu destî xwe jê bişû leno Xwedê dibê hezkirinê vê alemê dijmantiye ji min re ku wextê te xwe bi alemê girtibê û te filan û filan te dobê ser Xwedê te tu kê çû zanibî ekî tu nizanî bes ku wextê tu bixwazî Xwedê bi te dê yanî bi xwe dibê dibê qir'u yuftah lekum te zanî. Utlubu tecidu. Tayib hava gotinê însan kî ye lê gotinê Xwedê ye. Tayib me roj xwe re pê bifikirê. Însanek nikane vê gotina bike. Yanê ji kova vê tiştî vê tişta ji kova ye meselen. Te zanî? Ekîd ekîd Xwedê ye yanê. Gina Xwedê bê tu ne tiştek din e yanê. Tu nikanî novek din lêkî. Lano tiştî gi pê den dikê gî hez kirine. Î Încîl nexwendî yanê ji kîngo da carno têm gul loyfê te jî dinim yanê dîsa pîroz bê te Încîlê te belo dikî li vê miletî ez te pîroz dikim bi rastî ez naxwazim pir dirêjî jî bidim yanê wextê te jî ez dixwazim hinek dixwazin dengin derkevin Em gul wan in, mişkile tune ye. Mişkile tune ye. Birê Ferhad dixwast li mêkê wekî dê min jî wexit bi min re jî pir tune ye. Lano ekê bigirim neko amo vir û cişkî din. Erê belkî sibe disa live bim, belkî her nizanim ez nikom sedî sed bi kesî dim. Erê. Birê Ferhad te kanê li mêkê ji me re ji vê miletî re û saeta te pir xweş. Divê bira. Divê bira. Ew destpêke dixwazim bi birikma re hevî hendekê digêst pê do Martin vî xwe pêrûz bê li te rizgoriyê Îsa Mesîh. Em giştik li hevdi pêrûz dikin û em şone gihîr û em dibîsin di nav xurtidmeyî Kurd de bawermendê Îsayê Mesîh hene, şagirtê Îsayê Mesîh hene. Spas bira em kêfxweş in. Ez dixwazim li mêkim ji mê miletî me yê Kurd bi taybet Xudan te spas dikim Xudan Xudan te spas dikim Xudan Xudan te spas dikim îro te zimanê spasiyê dayî min Xudan îro te giyana rêzgariyê dayî min ey Xudan te spas dikim bavo te spas dikim bavkê min ê ezmanî. Ey dewlemend û ey ew rêzgarvan û te spas dikim bav, te spas dikim, te spas dikim, te spas dikim. Tu gewre yî bavo, tu gewre ye. Îsayê Mesîh rêzgarvanê me, şivanê qenc, te spas dikim. Tu hêjayî spasiyê ye ey Xudan, tu hêjayî spasiyê ye ey Xudan, tu hêjayî ey Xudan. Xudan tu hêjayî îro her mirovek, her eniyek. Li hember te nizm bibe. Her çûngek li hember te pêrzînê bike ey Xudan. Tu hêja ye. Ez te spas dikim ey Xwedayê zindî, ey Xwedayê jîndar. Ez te spas dikim ey Xudan îro ez bi te jîndar im ey Xudan. Roj bi roj ey Xudan tu xwarinê giyanî didê min, nanê jiyanê. Avê jîndar. Ez te spas dikim bavo îro ji Kurda re tu bû ronahîk di vê şev tarî de di nav hova ev kesit Derewçî ev kesit mirova û xwînê mirova dirjînin û derewa dikin dibêjin em ji ber Xwedê ve karekî dikin. Xwedan tu rûçkî xwe li wan dûr dixe û ji karî wan tu çavê xwe digirê Xwedan tu bi karî wan razî nabe ey Xwedan. Lê îro te zanabînek û ronahiyek te dayî me mirova ji bo em rêzgar bibin. Ji bo em ji xewê nexweşiyê em rabin em navî te bixwazin ey Xwedan. Xwedayê min Îsayê Mesîh di dilî me Kurda ke. Daxwazê te û temiyê xwe di dilî me ke ey Xudan, wek te kir dilî Dawûd. Ey Xudan, zimanê spasiyê bi her kurdekî de ey Xudan, gotinê xwe di dilî her kurdekî ke ey Xudan. Xudan ey bav, ey bavê me ezmanî. Em Kurd em bangî te dikin ey bav, em bangî te dikin Îsayê Mesîh, em bangî te dikin ey Xudan, em li bendê te ne ey Xudan, wek miletî Îsraîl li bendê te bûn ey Xudan, em hîro jî li bendê te ne ey Xudan. Tu di mêjî mirova keve ey Xudan, tu dilî me Kurda keve ey Xudan. Tu di malbatên me keve ey Xudan. Tu di hundirî me yî giyanî keve ey Xudan. Tu di tu di hilm û laşê me keve ey Xudan. Were ey Xudan em ji te re xanîk bin û tu di me de ci bigire ey Xudan. Bi giyanê xwe yê pêroz ey Xudan. Seranserî çiyayê Kurdistanê ey Xudan. Em ala aştiyê Vegirin ey Xudan, ala spî, ala rêzgariyê em rakin ey Xudan û wek di vê jiyanê de ey Xudan ala Kurdistanê jî bi keskahiya buharê ey Xudan, bi germê genim wê genimî zer ey Xudan û xûna şehîdan ey Xudan, xûna zarokan ey Xudan. Ti biskinîne ey Xudan, vê xwînê ji ber zulm û zorê tê rijandin ey Xudan, tu destî xwe rajê ey Xudan û ev xirapiya giştik. Bi gotinik ji te de ey Xudan tu kanê vê xirapiyê giştikî bisekine ey Xudan. Lê Xudan tu dixwazê ey Xudan mirov ji te ve nêzîk bibin ey Xudan. Wek erd ji ezman dûr e ey Xudan fikrî û ramanê me dûr e ey Xudan ji fikr û ramanê te ey Xudan. Em hewcedarî te ne ey Xudan. Em hewcedarî te ne ey Xudan. Em hewcedarî te ne ey Xudan. Pir dayîk îro Qêrînê wan ber ezmana diçe ey Xudan. Pir zarok hindan e ey Xudan. Di mêjî xwe de hindan e ey Xudan. Di hişê xwe de hindan e ey Xudan. Roj li hember wana rojin reş in ey Xudan. Tiştî ji ji pêşerojê xwe nabînin ey Xudan. Bi xas, bi tecîbîn, bi sermahî ey Xudan di bin çadira de ne ey Xudan. Di di bin Ala penaberiyê da tê naskirin ey Xudan. Îro miletî Kurd îro bi penaberiyê tê naskirin ey Xudan. Hey mixabin, ey mixabin, ey mixabin îro ez ji bo ji ber miletî xwe ve ez pêrzînê dikim li hember te Îsayê Mesîh. Îro miletî me yê Kurd Xudan bi koçberiyê tê naskirin ey Xudan. Tu me rêzgar bike ey Xudan. Ji vê nezantiyê, ji vê hinda bîne ey Xudan. Tu me li xwe vegerîne ey Xudan. Tu me li xwe vegerîne ey Xudan. Tu me li xwe vegerîne ey Xudan. Tu me li bajarê me yê ezmanî tu vegerîne ey Xudan. Em Kurdistanê ezmanî dixwazin ey Xudan. Kurdistanê tev da aştî û tev da hezkirin. Û tev da ronahî ey Xudan. Em Kurdistanek wisa dixwazin ey Xudan. Tu me li xwe vegerînî ey Xudan. Li rêyê rastiyê ey Xudan. Bes e, bes e, bes e ey Xudan, bes e ey Xudan, bes e ey Xudan. Vê ramanî Mislimana ji mêjî me Kurda bike ey Xudan. Îro îro ez pirzînê dikim li heya mancî te ey Xudahê min Îsayê Mesîh. Tu dilî me Kurda vekê ey Xudan. Em em her yek bawermend bin. Em her yek şagirt bin ey Xudan. Em her yek bi şervanek bin ey Xudan. Ew şervanî xebat dike. Ew şervanî xebat dike û şer dike ji bo hezkirinê. Ji bo belavkirinê pêrûzbahiyê te û hezkirina te û zanyariyê te ey Xudan. Ji bo belavkirinê mizgîniya Îsayê Mesîh. Ji bo belavkirinê Pirtûkê pêrûz, pirtûkê jiyanê, pirtûkê zanyayî zanya zanebûnê. Ez te spas dikim bavo tu tev de hezkirine Îsayê Mesîh. Tu tev de hezkirine ey Xudan. Tu tev de hezkirine, tu tev de hezkirine. Em ji te têr nabin ey Xudan. Em ji te têr nabin ey Xudan. Eger mirov hene, eger mirov hene ji bo Ji bo pîta tên kuştin, ji bo pîtan xebat dikin ey Xudan. Îro ez ji bo te ez jîndar im ey Xudan. Ez jiyanê xwe giştik dixim nav hezkirinê te ey Xudan. Ez xwe tev de dixim nav destî te ey Xudan. Çimkî tu tev de jiyan e ey Xudan. Tu tev de jiyan e ey Xudan. Heya gotinê te nanî jiyanê ye ey Xudan. Te ava jîndar belav dike ey Xudan. Xudan tu bi her yekî hêzîtî dike ey Xudan. Her yekî zînakariyê dike ey Xudan. Tu ji wan re dibêje her jang din meke. Ji her yekî derawa dike tu dibê her jang din vê derawna meke ey Xudan. Tu guna dişû ey Xudan. Tu guna dişû ey Xudan. Li îro pêxemberê derewçî û bavê xwe yî derewçî tên dibêjin agirî Xwedê vêketiye winê tê de bişewtin. Herin win win tenê bişewitin. Ey derewçîn û Xwedê Xwedê mezin e û destî xwe vekirî û ban dike werin ey Kurdno werin bes e bes e min bîriya we kirî. Ez îro hêvîdar im em Kurd jî em bang in Xudan me bîrê aştiyê kirî, me bîrê te kirî ey Xudan. Ey Xudayê te em afirandine, em hîro li serînserê dinyayê Em hinda bûne. Were me li xwe vegerîn ey Xuda. Were me li xwe vegerîn ey Xudayî em afirandine. Were me li xwe vegerîn. Wek sêwiya em bûne. Were me li xwe vegerîn ji me re bav be, ji me re şivan be, ji me re serokek be. Xudan ez te spas dikim Xudan. Xudan tu rê û maf û jiyana Xudan. Xudan zimanê hezkirinê bi me de Xudan. Xudan zimanê zanyariyê bi me de Xudan. Xudan zimanê gotinê aştî bi me de. Zimanê şahiyê, zimanê ilmêj, zimanê lava ey Xudan. Spas ji te re îro te ez rêzgar kirim Xudan. Ez li yamancî padşahiya te diskinim. Ji ber dûlivantiyê te ez dikevim mala te. Wek Dawûd gotî, Emma ana febikesreti rahmetike ila edxule ila beytik we escudu fi heykeli qudsik. Ji ber dilovantiyê te hiro Xudan, ez îro Ferhad, ji ber dilovantiyê te ez dikevim mala te û ez pêrzînê dikim. Ez pêrzînê dikim di malê teyî de, mala pêrûziyê û ez ji bo miletî xwe, ji bo malbatê xwe, ji bo gundî xwe, ji bo her yekî min dibîsê di va leyfê de ez li mêj dikim. Ji bo her serokek Kurd çi seroketî li di Rojava de Başûr û Rojhilat û Bakur giştik ji hev hez kin, giştik nêzîkî. Pirtûkê pêroz bibin û bixwînin, rastiyê nas kin ji bo ji bo karekî rast bikin, ji bo miletî Kurd û ji bo hemî miletan jî em aştiyê dixwazin. Spasiyê te dikim ey bav, spasiyê te dikim ey bav, îro te derfet dayî me her Kurdekî li te vegerê û bankê ey Xwedahê me were me li xwe vegerîn ey Xwedahî em afirandine em hîr û hindan e. Her Kurdek her Kurdekî re ez dibêjim Xweda Îsayê Mesîh li benda we ye. Bi navê Xwedahê min Îsayê Mesîh. Amîn. Spasê te dikim birê Jiwan. Se'da te pir xweş, Xwedê te pîroz bike. Sax be. Amîn Xwedê te pîroz bike. Pîroz bike bira. Sax be se'ta we xweş. Tayib. Se'ta we pir xweş. Erê bira. Erê êvarê saet Rêzî xweş bira. Taqîtê Almanya ez konim we derxînim teamuleke ji Încîlê hewl din ya li mêkin yanî îxtîbarê xwe hewl din. Tiştekî honokî em dixwazin yanî saetek wexit heye milet bibîsê der yî dixwaze. Yanî erê wekî din saetek du saet cî em milet re nîqaş dikim tim wê siwalinan erê dema hedefî me û em kitaba xelkê gînin milet gînin bibînin bixwînin yanî bibîsin heta derbasî şeqê bibin erê. Tayeb saeta Erê ji wan ez dixwazim tiştekî ewil. Ah kebîrin. Erê ji wan tiştekî çik. Ez dixwazim bes em bawermend wextekî ji me re texsîs ke em jî dixwazin tiştina bêjin wekî mewleta ekîd yanê wextê me mehfûz e. Ekîd ez wa dibim. Wa dibim. Yani belkî heftê car tane ez live vekim yo du car bin ez nizanim korî me tişkê çatine yanî para êvarê wekî niko yanî Nexem ekîd e. Tişta hazir bikin yanî tikê te amolekî hewl dikane hazir bike bes te live vekiriye tu bi teamulê me hazir e ekê heft deqo hewl dim dehe deqo mişkiletine tu konê werê hewl de û milet fêdê bibînê te. Înan ke kak ciwan belkî tu wan nas dikin birokî me Emer li Libnanê dimînê wî carna live vedikir yanê ji kitabê ayet didan me muşereke dikir vêra te zanî ê wexteke ne hew ne sam jî tune yanê pir birokê me bawermend jî tune ne ge me re dixwazê ge royê tu ayetkî muşer me re bi hev re muşerekekê ez dibînim em ê ji hev pîroz bibin yanê te zanî Ekîd ekîd ew yanê jî ne wek însanek qusûrê men re ekîd em her kes em dixwînin ji kitabê bes wextê me re bi hev re muşerekekê tiştek din hebû. Are are. مشكلة أنا موجود إنه بيكون لايفي مدة ساعة سه ساعت کêm digîne çoro pir kêm yanî niko camekê saet kê hindik mo dew yak bin mo dew pênc deqa ji wê şûn da nikonim live bimînim. Arê yanî saetekê jî ya dibim ê di bawermend werin tişta ji kitabê hewl din teamulin bi hev re we tiştek fehm nekirî werin pirs kin konin cewab bikin. Îxtîbarê xwe hewl din milet ji xwe re bivîse ekîd î nika di live de mayî ye ne manê tej qeloyê ne manê ino di du eksî hev in ino dixwaze fehm ke bivîse ekîd yanî manê wê tiştî heta nika di live de mayî. Ê ê muhim kak ciwan gotinê min لانه pir kes hene vanit ge încîl êkê bangînin ge ji ayetê ge nebîsin Bi xwe nizanin Încîl çi ye yanê em jî ji wê kes nabûn me bi yekî bigot Încîl Tewrat em ditirsîn. Me digot eva evakê me bi kuştin bidê. Te zanî? Nizanîn çi tişt e. Wextê tu wextê tu ji kitabê bixwînî û bibîsin wê çaxê fehm bikin em em kitab çi ye, çi di kitabê de heye, gi ser çi dendikê. Te zanî? Ê bila bê êvarê we bimîne xweş û bimînin nav destê Yesû Mesîh de Xwedê we pîroz ke, Xwedê hevalê we be. Amîn. Saeta te pir xweş. Amîn. Saeta te pir xweş. Birê Ferhad, saeta te jî pir xweş. Xwedê te pîroz bike. Saeta te pir xweş. Hmm. Okey, min bi me re çend deqe mane? 12 deqe mane. Erê gerek heta wê daxê live were girtin. Erê. Erê. Î dixwaze Încîle bixwîne wîn zanin serxas ji min re reqem dide yazik ez di ser te re dikim û ya jî li vir dikanê ya zmişkê mişkile tine. Erê ji xwe re bixwîne heta tu bielime heta tu nas ke lan wî ze tu nexwîne tu ke tim hindayî be tu nizanê çetine. Û ekîd em ji te dixwazim ez ji te dixwazim min û tu dua jî bike bi zimanî xwe kurmancî bi lehceyê xwe bi ewê xwe yanî tu ji Xwedê bixwaze û bi rêkê rast pişê me bike Mesîh rast e Mesîh pişê me bike ji Xwedê rêkê rast bixwazim û bê kijan rêka ye êkê min bijem te gînê. Yanî vê tiştî tu ji Xwedê bixwaze ji dilî xwe de li te mînê ê bi te re kar ke. Erê fe ekîd doxê tu were kitabê bixwîne pirsê te çêbin tiştê hene tu nikanê fehm kê lê no no tu ne tê nexwînê fe tu kê tim were bibîsê nîqoş. تقريبا نفس الأسئلة يعني تم وين وين برسنونا يعني يعني وانو كيف ديسو مشكلات هنا يعني از مت يعني ساد ساد متأكد منو وين نكون تشتي يعني از حاول دم درو كده وين كي ببن. احتمال یک پرسه که پرس دکه از برسوه وی ددم برسوه ددمه گرانه. هر یک جوان نکنه فهم که گشتکی نکنه گشتکی ببه نکنه واجبه گی ببه. بيكون تهرو چیچک بر سبا دیسا تا بیست تا تشتکی دم بر. يعني نقله پوریکی جه دبه وانو کی. حتی تگی فهم دکه. تا مثلا گی فهم کرند و داغه هارتا قرار ایتا تو هر کتاب بخوینه یا بلکی جمع تا رغبه چه ببه. انو تv مثلا دبیسه جمع تا رغبه چه دبه انو تو هر شور خود ببیسه تو هر بخوینه. تو هر بخوینه جی در یعنی تو بخوشی ببینه. وانو کیه؟ فقرار تم ایتایا و تحره اره. و کردو ور نایچیه کینه. ام ور سر آخرت دندکن. احتمال تصبا بمره. آه. آره. پس حتی باید سگی خوش. بابجی چی سر داره؟ بابجی تنه. آره. اگه لی... آره ساعت گیا خوش. ام ساکن. سبا دو سبا بلکی ام لایف. ام ساکن. يعني خود ترتیب که. تمام. ساعت گیا خوش. و ایوار بمینه خوش. که live چو بگرن. آه. Okay.